Unnummut tassa ukuupput uanga Facebookiga, Naleqqap Facebookia, Naleqqap YouTubea. Taakku aqqutigalugit unnummut aallakaatitsivunga. Taamaammat tikilluaritsi, pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi, kommentarimi allakkussiuk, taavalu aamma arlaat malinnaatikkusukkussiuk, taggerniarisiuk. Sammisassagut ikittunnguupput, allaaserinikuusakka corona, taavalu Inatsisartuni suliat. Kisianni isorartoqaat sammineqarsinnaasut taakku qulequttat akornanni. 3911, aamma Nuuk, Ikerasak, Nuuk, Qasigiannguit, ja, Sisimiut, ilaavoq, Narsaq. Sunami qineqqusaarutissaq, ilaa Peter Kreutzmann. Skål. Pele Broberg. Inunnguaq. Aasianni malinnaapput, aamma Ilulissanit, Uummannaq, Aalborg. Tikilluaqqutoritsi. Unnummut qineqqusaarutissaq taaneqartoq aatsaannaq, Kangaatsiaq malinnaavoq Otto Martinsen. Som tikissavakka attornannguaq. Charlotte Hansen aperivoq, taava ukioq Pele Broberg. Akunnaamiit, Aasianniit, Inequnaaluk Olsen, corona ersinaqigami. Ila Kangerlussuup aamma Lars Goliathsen malinnaavoq. Aarhusimi aamma Esbjergimi John Trans. Annassi Hansen ila tassa apeqquterpaalussuarmik takkussuutilereerput. Tamassi tikilluaritsi tassa siullermik coronamut tunngasut aallarniutigilaassavakka. Unnummut kisima aallakaatitsivunga, taanna aallaaveqarpoq aamma ulluni kingullermi pisuni. Siullermik taalaassavara ilaasa kommentarit tamaasa takusinnaanngikkunikku aallaaveqarpoq kanalit pingasut aallakaatitsiffigigakkit. Taavalu Partii Naleqqap Facebookiani malinnaasut allataqarpata uanga Facebookinni immaqa YouTubemiittut takusinnaanngilaat. Taamaammat assersuutigalugu imatut nuussitassavakka, allattoqaraangat taamaasillutalu, apeqqutit taakku atuarniakkakka takusarsinnaassavasi. Qularnanngitsumik unnummut oqaluuserisassatsinni, immaqa ilaasa eqqarsaatigigaluarpata aamma allanik ilaasoqassasoq tassa Hansi Jensilu. Tassa sammisassaq siulleq coronamiittoq taassuminnga aallaavilik massakkut siulliutilaassavara. Tusagassiorfitsigut malinnaasimasut malugereersimassavaat, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliat ataatsimeeqateqarsimasut arlaallu immaqa, tulillatsissimasinnaasoq coronamik taamaammat tamarmik, misissortinnissaminnut utaqqipput. Uanga inernera naluara qanoq, alloriarnissaq tullia inissisimanersoq naluara, nalunngiinnarpara siullertut, tusagarput, tassa immaqa tamatta tusaasarput, ullut tallimat mattussimanissaat innersuunneqartoq. Taamaasillutillu nunani allani tikittartut ilaarlugit testertinnissaq naatsorsuutigineqarsinnaassalluni. Ilumut ullut tallimaassanersut naluara allatut paasisaqassanersoq siusinnerusukkut paasinarsiumaarpoq, kisianni ullumikkut tassa taanna killiffiuvoq. Taamaammallu aamma allaffimmiippunga inoqanngingaartoq, gangi ullut tamaat aamma inoqarpianngilaq, immaqa inoqanngilaq taamatut taalluanerani, innersuukkamikku suliartortariaqanngitsugut. Taamaammat ulluunerani uanga aamma suliartunngilanga maanga allaffimmut. Aqqusaallattaalaarpunga soorunami aasassakka qarasaasiat assigisaallu, angallattakkat aallugit. Kisianni tassa coronami kingunerisaanik, aatsaannguaq apeqqutigineqarpoq, ersinaqigami. Naamik, inunnut ilaannut ilaat, corona immaqa ernumassutigisariaqanngilaat. Kisianni aana, tamatta eqqumaariffigisartagaqarput. Tassa coronamik tuniluunneq nunatsinni aallartissagaluarpat. Nunani allani misilittakkat takutereerpaat, inuit arlallit napparsimavimmut unittariaqassapput. Kisitsisit kingulliit pigisagut tassaapput nalaffigisinnaasat ukua intensivimik suna tamaat atortulersorlugu siniffiit sisamat. Taakku atortulersunngippata, taakku intensivimiittut, toqussagamik. Tassa imaappoq Danmarkimi, inuit arlalippassuit toqusarput aali napparsimavinnik pitsaanerpaanik uut taama taakkartortakkagut nunatsinni ila pitsaasorujunnik nakorsallit, pitsaasorujunnik amigaateqaratik napparsimmavillit toqusarput aamma. Tunilunneq taamaammat nunatsinni atuutilissagaluarpat taava kingunerisinnaava inuppassuit tunillatsittut ikiorserneqarsinnaanatik toqussutigissagaat. Taamaammat aap nunani allaniinngilagut, Danmarkimiinngilagut, USA-miinngilagut, nunani siuarsimanerusuni napparsimmavissuit amigaateqanngitsuniinngilagut. Soorlu takuarput Donald Trumpigooq, tunillatsilaarami kisianni ingerlaannaq aaqqippoq, ikiorserneqarpoq. Aap, nakorsaatit akisoorujorujussuit helikopterimik ingerlaannaq taakkunnaallugu ila, præsidentiugamimi soorunami. Ingerlaannaq taanna, isumagineqarpoq, qujanartumillu ajorani. Kisianni uagut nunatsinni tamatta taamatut periarfissaqanngilagut, taamaammat ersinanngilaq nappaatitaa kingunissai ernumanarput, taamaammat, neriuppunga innersuussutaasut malinneqassasut. Taamaasillutalu tuniluutinngitsoornissaq nunatsinni pinngitsoornissaa, pingaarnertut inississalluta. Neriuppunga taanna akissutaasut tassunga. Ja tassa unnummut Hansi, Jensilu uanga peqatigerusuttorujuugaluarpakka, kisianni mattusimavoq, Jensi, ataatsimiititaliamiikkami, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiikkami. Taamaammat, qulakkeerniarlugu ajortoqannginnissaa massakkut iliuuseqartoqarmat massakkut, uanga kisimiippunga aallakaatitsillunga. Apeqquterpaaluit atuapallanniarsarilaariarlugit. 3953-imi, Tina Broberg aatsaat takulerpara 3953-imi aamma malinnaasut, Qeqertarsuarmiit, tikilluaritsi. Ammut apeqqutit tungaannut pilaariarlunga. Looq Maqi aperivoq: Sooruna Danmarkimi nianngikkaat timmisartuussisarneq corona pillugu? Ilami tupanneqaaq corona pillugu qaa ilungersorpusi. Aap tassa, angallannerit unitsivinngikkaluarlugit innersuussutigisaqattaagarput tassa taannaavoq, tavli uani atulaartuugukku. Danmarkimi nunatsinnukarpata, timmisartortartut imatut allattaramikku Kangerlussuaq, sineriammullu. Uani ullut tallimat uninngateriarlugit, testertillugit, aatsaat negativiuppata ingerlaqqissinnaanngoraluarpata, taanna periarfissatut uagut isigigaluarparput pitsattut. Kisianni ajunngilaq, taamatut inissisimarusunnginnerat aamma amerlanerussutillu taamatut inissisimanerat akuersaarparput. Arlallit aperigamik, taama Kangerlussuarmi sumi qanoq, tassami. Taakku ujartorsimassagaluarpagut qulakkeerlugu inunnut akulerunnatik Kangerlussuarmi missinnarlutik inissisimasinnaanissaat, taavalu testerneqareerunik ingerlaqqinneranni aamma akuunerat, aqutaalluni ajornannginnerusumik pisinnaanissaat neriuutigigaluaratsigu uagut. Kisianni tassa taanna angallanneq unitsinnagu, aaqqeerusukkaluarpugut kisianni testerisarluta. Tassa imaappoq testerneqarsinnaasut amerlassusaat aallaavigalugit ukua testi unnuisinnaasullu aallaavigalugit killilersulaassagaluarpoq taava, nunatsinnut, ingerlaneq. Kisianni soorunami qiviassavarput imatut 200 tikippata taanna hoteli immissavaat. Kisianni taanna nalunngereerparput ullut tallimat qaangiuppata ingerlaqqereertussat, neriuppunga immaqa amerlanerit immaqa tamaasa. Taanna nalunngereerparput ullut tallimat qaangiuppata tullia tikissinnaassasoq. Taava soorunami peqqutaatillugu ila inissat 200-innaappata, taava ullut tallimakkaassapput. Kisianni inissiat 400-uppata, taava ulloq allortarlugu. Ja, periarfissat arlaliupput, kisianni tassa taanna, inissisimaffik massakkut akisinnaanngisarput qanoq torrallassimasinnaagaluarparput ujartorneqannginnami. Una ukuasara Hollandimioq Kalaallit Nunaannut nooqatigisinnaavarput. Tassa naluvippara massakkut qanoq inissisimanersut taakkua. Taannartaa naalakkersuisoqarfiup akisinnaassagamiuk. Aap, aana asiorpoq katillugit 12 respiratorinngooq. Aap, kisianni aamma niviarsianik nakorsanik assigisaanillu pisariaqartitsigamik, taamaammat, nalunaarutiginikuusaat kingulleq uanga eqqaamasara malillugu sisamat ataatsikkut ingerlanneqarsinnaapput ulloq unnuarlu nakkutigineqaannavittussaagamik. Pikkunarpallaalaarpoq aallartitsissutigalugu corona, Aana Takkajami Arne Broberg aallippoq, ataatsimiittut isiginnaarlusi ikannerussuteqartunik tigineqaqqavusi. Aali inatsit unioqqutitsisunik malunnaq qanoq nutserineq taama sivisutigisoq suleriaaseq saneqqutiinnarlugu ngarsiortoqassua taamarsuarni qaffasinnerpaaq qaangiinnarnerarpa. Aap tassa, immaqa tassa taanna, qanoq oqassanerpunga, uterfigilaarumaarparput ilaa. Una, Hans Levisen, allatut, den har en dødsrate på 0,03%. Nuannguna influenzamik sakkuginnerungaartoq. Nassissinnaagumma Hans Levisen, uppernarsaatissarnik, taava misissorumaarpara ikkullugulu ilumoorpat. Uagut takussutissaatigut allaanerungaatsiarput pisortatigoortumik, pinikuusagut. Taamaammat peqaruit nassiunniarigit takorusunnaqaat. Papam. Charlotte Hansen, aatsaat aamma aallassimavoq una. Soorunami tamatta, tamaavitta qanoq misigeriaaserpoq assigiinngilaq. Ilai ersipput ilaalu soqutiginagu taamaammat oqarneq ersinanngilaq namminermiippoq. Ilumoorputit torrak. Oqariartuutit ilumuungaarami. Aatsaat akissutiga tassa taanna sumiissagamik periarfissat tassa taakku qanoq torrallassinnaanerivut ujartorsimassagaluarpugut ila marsimili siunnersuutigaarput. Arlalinnik periarfissanik peqarsimassajunnaarsigaluarpugut. Ilai, hangarimi qularnanngitsumik periarfissanik ujartuiffigineqarsinnaagaluarpoq assigisaallu, atuarfik haali arlaat. Soorlu Arctic Winter Gameseramik Danmark, Nuummi inuit 2000 sinitsippaat assigiinngitsuni. Taamaammat periarfissanik peqarpoq ujartuerusukkaanni. Una Kangerlussuarmi anstalterisimasaat suliarinikuunnginnami ja, atorluarsimasinnaanera ilimanaraluarpoq kisianni tassa nalunarpoq. Aana, sooruna illit nammineq gruppernikkut livertarunnaartutit. Suli livellattaavunga, kisianni una aallaavigivara, arlallit malinnaarusuttaramik aamma Naleqqap Facebookiatigut. Ilai aamma YouTubeikkut. Taamaammat ujartorsimaverput soorlu assersuutigalugu massakkut, 90 missaaniipput uanga Facebookinni, 40 missaaniipput, Naleqqap Facebookiani. Taamaammat taakku aallaavigalugit ujartortarsimavugut, qanoq pitsaanerpaamik ilissinnut apuussinnaanerlugit ukua livertarnigut. Uanga kisimiikkusuttarpunga aamma soorunami, oqalukkusulaartarama ilaatigut, soorlu malugisimassagissi kisianni tassa taanna allat aamma oqaloqatigalugit iluartarami paasissat amerlasuut takkutsinnissaat. Kisianni uterfigissavarput tassa tulleriiaalaarpassi malunnga qimataagasaqattaarama kingullermik apeqquterpassuit takkunnerat kingunerisaanik. Taamaammat massakkut malinnaaniarsarilaarpunga. Aana, partiip ataasiinnaalluni taanna assortulerpagu taanna qinissavara. Assortulerneqanngippat qinersiniarnanga imminut aalajangernikuuvunga. Qanoq taanna akissanerpara, uanga oqaannarpunga, takussutissanik nassissinnaaguma ingerlaannaq tassa soorunami taanna iluassagaluaqaaq. Eqqaamanassagami una. Aamma uani tusagassiortut malinnaasarput. Aamma kukkunersiornissaat pingaaruteqarami. Uanga eqqunngitsunik paasissinissara, sissuertorujuugakku taamaammat oqartunga tunngavissanik allanik tunisinnaaguma iluassaqaaq. Hov, qimataalaarpunga. Aana, servicekontrakt november, december, taava. Tassa qularnanngitsumik, takulaarallarlara Naalakkersuisut nittartagaanni. Aana, takutilaassavara. Aana, kingulleq massakkut ikkunneqartoq, tassa ilaasunik angallassineq pillugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut saqqummiunneqarnissaannut piareerput. Aana ernumanartua takusinnaavagut angallaterpaaluit saqqaaniittut tassa suli taanna aallunniarsimagaat takusinnaalereerparput 2016-imi kukkussutitut suaarutigineqaqattaartoq nanginneqaqqilerpasippoq una asseq malissagaanni. Neriuppunga taannaanngitsoq. Tassami neriunnaraluarpoq, uani asuli assitut atuinnaraat. Kisianni tassa paasissutissat uaniittut kingulliit, uanga suliluunniit una atuanngilara tamaat nalunngiinnarpara takkuttoqartoq. Taamaammat qanittumi taanna eqqartorneqarnissaa qularutiginngilara. Uagut suli aalajangisimavarput innuttaasunut iluaqutaasussaq pitsaanerpaaq taanna qilerneqassaaq. Massakkut kiffartuussivimmi najugaqartumi najugaqarussi ilissi aana linkimik ikkussilerpunga uunga alakkarsinnaavarsi. Tassa linki ikkuppara Naalakkersuisut nittartagaannut nammineq alakkarsinnaalissavarsi atuarlugulu qanoq allaqqanersoq. Una aamma uanga tusarnaajutigalunga atuarujoorsinnaavarsi. Taamaasilluta ukua kiffartuussinermi isumaqatigiissutit pillugit taanna pissanganalaartorujuuvoq qanoq isikkoqarnissaa. Tassami corona utoqqatsissutigineqarsinnaannginnami qangalili qinnutiginikuugamikku ukua ukiut qulinut sivitsortussanngorlugit qinnuteqarlutik. Taamatut siunnerfeqarlutik. Aana qujanaq tapersersuinernut, takussavarput qanoq inississanersoq. Aana Hans Livisen allappoq aana ataasinnguaq, Facebookimiiunngitsoq oqartunga, pisortatigoortumik taannaana ujartoriga. Sissuingassap fake newsikujuit Facebookimiittut arlaqaramik. Taamaammat sissuernalaarami inissiffiginissai una qiviarussiuk, uanga toorsinnaannginnakku, qiviarsinnaannginnakku, imaattua. Kisianni suminngaanniit paasissutissat, soorlu assersuutigalugu uagut, uanngaanniit SSI.dk, Statens Serum Institutimiit aana. Uanngaanniit paasissutissat pisarpagut. Soorunalumi aamma una. Uanngaanniit. Tassa taakku pisortatigoortumik uagut pigisagut, orninnginnerpaamik orninneqarsinnaasut. Tassani aamma soorunami allaqqasarput fake news pillugit assigiinngitsorpassuit amerlagamik eqqunngitsunik paasitissiisaqattaartut naluara suna angorusunneraat, eqqunngitsunik paasitissiilluni. Kisianni periarfissarpassuit taakku ilaasa atortaramikkit ajoraluartumik. Taava Hansa, anstaltigut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiuvoq. Aa, imaallaat paasivarput taanna qujanarsuaq. Aamma Narsarsuaq atorsinnaannginnami. Jo, soorunami atorsinnaavoq aamma una pinerugakku, sumiiffik ataasiinnaq atoraluarutsigu ajornannginnerpaatut isigigakku taamaammat anginerooriarmat Kangerlussuaq eqqarsaatiginikuuara kisianni Narsarsuaasinnaavoq soorunami. Ups. Tut, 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 tun. Aamma ingerlasorpunga. Tulleriiaapallakkassi. Qimataalaartungaana. Naamik Christine Hansen takupallappara massakkut, unnumma makitsissanngilaq aamma piareersarusukkakku taanna Hansikkut ilaatillugit aamma. Taava qaangeраартуulaarpassi ilai utoqqatsissutigilaassavara massakkut angumersinialaarusukkama. Corona hotline. Aana, aaqiortaavaana allataap, aamma torrak. Tassa oqaloqatigisarlugit tassa taakku paasissutissanik ilissinnut aamma apuussuisinnaasut ilumoorluinnarami. Politikkimut nuulaassaagut, Inatsisartuni sulinitsinnut nuulaaginnassaagut. Qujanarsuaq, Niels Nielsen. Una tigulaarusukka nuannaarutissaammi aamma makkua ilai. Ilissinnit qinersinikuunera peqqissimissutigineq ajorpara, matoqqasumik ingerlatsinnginnassi. Aap, tassa kukkussutigut nassuerutigisarpagut, aamma soorunami ilaasa qineqqusaarnertut ukua immaqa isigisaraluaraat, Allatut periarfissaqartutut isiginnginnama uanga. Uanga qineqqusaanngikkuma. Uunga allaffinnik mattutiinnarsinnaavunga ilissilu oqaluutinngivissorlusi piumasarsorujoorlunga. Allat immaqa sungiusimanarput taamatut pissusillit uanga taanna aalajangiutereernikuuara pissuseq atorsinnaanagu. Immaqa aamma politikkimut isiginnittariaaseq aallaavigalugu partiilersortuullunga peroriartornikuunnginnama. Partiini assigiinngitsunik qinersisarnikuuvunga. Tulleriiaarsinnaavakka Siumut, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit. Qaamanngikkigaana Atassut aamma qinernikuugunarpara. Qaamanngikkigaana massakkut. Kattusseqatigiit partiiaanngikkuni. Qaamavallaanngilara, kisianni tassa taakku anginerit, ullumikkut anginerugallartut pingasut, aamma siornatigut qinernikuuakka. Per Berthelsen Demokraatit pilerseqqaarmagit, nuannarisara tassa taannaagami kiisami qaa taakkutoqarsuunngitsut. Kisianni taakkutoqarsuanngoramik peeriunngitsoq, kisianni allat taamaammat Naleqqami nuannarinikuusara tassaagami uanga kinaassuseqarsinnaatitaavunga, uangaasinnaavunga Naleqqami. Anguniagaat ersarittorujorujorujussuupput. Uagut naalagaaffinngornissaq sulissutiginianngikkutsigu, kia sulissutigissammagu qallunaanavianngillat. Oqaatsigut uanga aamma tassami pikkorissarfiginissaa, ilikkarfigeqqinnissaa aamma soqutigisarigakku, taanna aamma orniginartutut isigivaat, kinami aamma naligiinnerulerusunngilaq nunatsinni. Naligiinnerulerutta tamatta, tassa isumaqarpoq, isertitakkaat, isertitaginnerit, qalillisinnaagutsigit ataaniittut qummut. Nalunngilara tamatta millionæriusinnaanngitsugut. Kisianni ila ukua kisiisa sullinnagit, aamma ukua ataaniittut pissarsiararsinnaappata. Ukua ajorinngilakkit qaffassinnaanerit. Kisianni amerlanerit qaffatsisinnaagutsigit, taava eqqissinerussaagut innuttaasut tamatta nunatsinni. Kikkuugaluaruttaluunniit. Naligiinneruneq isumaqartarpoq eqqisseqatigiinneq aamma. Ila, ullumikkut nikikkiartornera pisuut peqarneruleraluttuinnarput, pissakinnerit amerliartorput. Immaqa taanna nikingassutaa alliartorput, immaqa taanna taasussaavara. Uanga taanna eqqoriaatigiinnarpara, tassa, uani nunatta naatsorsuuserisarfiat peqarpoq kisitsisinik Gini koefficientimik taaneqartartoq. Tassani kisittarpaat, kisitsisinngorlugu takutillugu, naligiinnginneruleraluttuinnarneq qanoq ingerlanersoq. Tassa alliartorpoq. Kisitsisaavoq tamarmik takusinnaasat. Oqaatsisi apeqquterpassuisi. Takunngitsuulaarakkit sumut pinerpunga. Utoqqatserpunga aasiit tassa nuannersilaarakkit alianaarlunga oqalulaarlunga. Ippassaaniikkunni tassa toqqusaarluleraluarama, arlallit peqqissilluarnissani kissaateqartut qujaffigilaarusuppakka, tassa soorlu tusaasinnaagissi pitsaanerungaatsiaqaaq ullumikkut. Taamaammat qappuserpunga aasiit. Nå. Soormiuna aningaasanut inatsit partiit tamarmiussinnaanngikkaat. Aana immaqa unammillernartoq. Uagut ammasumik isumaqatiginiarnerit iserfigisarpagut. Uagut soorunami anguniagaqarpugut. Tunngaviusumulli immaqa tamatta isumaqatigiissinnaagaluarpugut anguniakkagut tamatta assigiittariaqaraluartut. Kisianni pingaarnersiuineq taanna aallaavigineqartarpoq. Allat akitsiutit qaffallugit inuit pilliutigalugit pingaarnerutippaat politikkikkut qineqqusaarutit iluatsikkusullugit. Eqqarsaatigivallaarnagit innuttaasut iluaqutigissaneraat kisianni namminneq isumassarsiarinikuusatik iluatsikkusullugit. Uagut killormulaaq, uanga soorunami partiit tamaasa sinnerlugit massakkut oqalunngilara kisianni imatut oqarsinnaavunga uagut killormulaaq eqqarsartaratta nalinginnaasumik Inatsisartumiittugut massakkut, Naleqqamiit. Innuttaasut qanoq pitsaanerpaamik angusaqartissinnaavugut assigiinngitsut periutsit iliuuserigutsigit. Taamaammat tusaqqaartarpagut allat suna angorusunneraat, qanorlu takorloorneraat. Tamatta kiffartuussinermik isumaqatigiissutinik angusaqarluarusuppugut qularinngilara. Ilaasa ajornannginnerpaamik angallatersortut assigisaallu attatiinnarusuppaat ajornannginnerummat kisianni immaqa aamma isumaliorlutik pitsaanerpaajusoq. Tassa taanna isumaqatigiinngissutigisinnaasarput, uagut isumaqatigineripput, isumaqatiginnginnerippoq taanna pingaarnerunersoq, Disko Line soorlu, ukiut qulinit ingerlaannarnissaq assersuutigalugu. Taamaammat aningaasanut inatsimmi pingaarnersiuineq isumaqatiginngittaratsigu. Taamaammat, naaperiaaneq pisinnaaguni, taava tamatta isumaqatigiissinnaagunarpugut. Naaperiaasoqanngippat, taava partiilersorluni avissaartuuttoqassaaq. Kisianni illuatungiliuttut taanna akisussaaffiginngilaat, naalakkersuisooqatigiit taanna akisussaaffigivaat. Sumut pivunga? Tattaran tulleriiaak. Una, oh, Christine Hansen, aali una mittarfiliorniat, mittarfiit Qanoruna, piorsilu. Oqaaseqatigiit ukua paasinngitsoorpakka Christina ajoraluartumik. Kunuuti allataa Knud Rasmussen, taamatut saqqummiussisarnerit uanga imatut paasisarpara. Inuiaqatigiit eqqortumik paasisassanik tunioqarneqarnissaat pingaartitarisarit. Aap, tassa taannaana uanga anguniarsarisariga qineqqusaarutitut atorneq ajorpakka. Kisianni soorlu suna eqqortuua. Assersuutigissavara, ataatsimiititaliamiit oqariartuutigineqarpat, aajukua ukua tamarmik isumaqatigisaat imatut inissisimavoq. Uanga oqartinnanga isumaqatigineriga. Taanna aallaaveqartarpoq, eqqunngitsumik paasisseerusukkami, uanga periarfissikkuninga oqaaseqarnissannik, taava akisinnaagakku iluarinngisaanik. Taamaammat ajornannginnerpaatut massakkumut inissisimavoq, uanga Facebookikkut makku oqaatigissallugit amerlanerit. Tusagassiorfinnut nalunaaruteqarsinnaavunga aamma. Kisianni tusagassiorfinnut nalunaaruteqarneq isumaqarpoq ilissi nalunaarfigiinnassavassi, ilissilu apeqquteqarsinnaanasi. Imaassinnaavoq tusagassiorfinnut nalunaarutit atornerusariaqaraluarakka. Imaassinnaavoq aamma tusagassiortut eqqumaariffiginerusariaqaraluaraat ukua suliat. Naluara. Kisianni massakkut una atungaatsiarnera qularutissaagunanngilaq. Naak, sooruna pisuussutigut namminersuukkusunneqanngitsut, suu namminersuussinnut toqqammavissagut. Tassa ilaasa qularnanngitsumik. Oh, allaffigitippunga. Takulaarlugu. Ilaatigut allaffigitittarama sualummik arlaatigut. Yes. Ilaatigut nipi ajoraangat, assi ajoraangat arlaatigulluunniit taamaammat qiviapallaalaartarpara allaffigitikkaangama. Aalajangersimasut aperinikuugakkit arlaannik ajortoqassappat nunani piffinni assigiinngitsuni nalunaarfigilaaqqullunga. Kisianni neriuppunga ajunngitsoq. Atagu ukorsi pausiallalaarta. Unitsissanngilara aallakaatitsinera. Immaqa uku atuapallalaarukkit. Taava ilissi eqqarsaatigilaarsiuk massakkumut taanikuusakka. Qanoq ilissi isumaqarfigaasigit. Isumaqataagussi imatut livertitsisarneq qineqqusaarnerunngitsoq kisiannili paasissutissiinermik siammartereerusunnermik aallaavilik likemik tulisinnaagussiga taaliussaaq. Imaluunniit isumaliorussi tunngavilersuutit taasariaqarneri uanga pingaartitarisarlugit ersarippat taanna aamma uummataasamik tunisinnaavassiga. Taavalu nuannariinnarussiga tusarnaarlunga illartumik ha-ha-ha-mik tunisinnaavassiga. Apeqqut pingaaruteqartorujorujorujorujuk. Pilutaliinertik apeqqutigivaa. Imatut ilissi aperilaarlassi. Paasissutissat piginngivissorpasi. Isumaqatiginninniarnerit qanoq ingerlanersoq naluasi. Massakkumut aningaasamut inatsisissamut siunnersuut 2021-moorsoq, moortoq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamik itigartinneqarluni, akuerineqarnani, utertinneqarnikuuvoq suliareqquneqaqqilluni. Ernumanaateqarpa? Immaqa apeqqut taama ersaritsigisumik apeqqutigalugu ajornannginnerpaaq akinissaa. Aatsaat uanga taamaattumik takuuvunga. Uanga aamma sananikuuvunga aningaasumik inatsimmi naaperiaasaqattaarlunga. Aammalu soorunami piareersimaffigalugu allanngoqattaarnissaa. Soorunami taamaasiortuaannarpugut ajunngilaq. Kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuerineqanngitsoq pingaarnersiuinerit pisimanngimmassuk innuttaasut aningaasataat aqulluarnissaannut taamaammat nutaamik siunnersuumik piumanikut sulilu pinikuunatik uanga paasissakka malillugit ernumanaateqarpa? Aap. Angertariaqarpara uanga taanna. Qanorluunniit qiviaraluaraanni, qanorluunniit, qularinngilaq, ai, Siumumit illersuisartuuguit, qanoq qassanerpunga kusanartumik, ajunngilaq torrak, likerisarniarit, illit allamik qinersisartuuguit, tapersersunngikkuma kisianni malinnaaginnarusukkuit, illit partiiqatitit aperiniakkit, sooruna suli aningaasanik inatsisissamik siunnersuuteqartoqanngitsoq, tamatta takusinnaasatsinnik. Naak allannguutissartai? Ila partiilersortariaqanngilagulluunniit tassani sooruna ajornannginnerpaamik inissiisoqarsinnaanngitsoq. 18-imi takuarput, 19-imi takuarput, partiilersorneq aallaavigalugu, ikannerussuteqaqqatunut aallaavigalugu iluatsitsisaqattaarneq taakku angorusullugit. Pingaarnersiuineq innuttaasut pingaarnersiugaat utoqqatsissutigineqartarpoq oqarluni, qinersereernikuusi, oqaasissaarunnikuusi, uagut massakkut qinernikuugatsigut, uagut pingaarnersiussaagut. Takorluulaarsiuk nalinginnaasumik taamaattaraluarutta. Immaqamiuk nalinginnaasunngortoq taamatut inissinneq. Allaat, uanga naluara suna eqqortuunersoq, eqqortuunnginnersorluunniit allat partii massakkut, imatut pulaffiginngikkaluarlugit suna eqqortuunersoq, eqqortuunnginnersorluunniit nalullugu ila allareerami aningaasanik atuisimallutik, pinnersartinnermut naluara qanorluunniit taassanerlugu ila, taakku uanga isikkora qinersisartut akiligassarinngilaat, kusassassallugu. Uanga inuttut taanna akisussaaffigaara. Kiffaanngissuseqarpunga, timersussanerlunga, chipsilussanerlunga, assigisaallu. Uanga crossfitsertarpunga sapaatip akunnerani minnerpaamik pingasoriarlunga. Ukiut marluk sinnerlugit nuliannguaralu timersuinnarpunga tassani. Iluaqutigaara uanga inuttut, taamatut misigivunga. Kisianni qinersisartut taanna akiligassarinngilaat. Akissarsiaqareerpunga Inatsisartunit. Akissarsiamma ilai sulinissannut tunniunneqartartut tassunga atortarpat. Partiip akiligassarinngilaat, partiit tapiissutinik pisarami politikkimut sammisunik akilersuiniassagamik. Taamaammat naluara, qanoq taassanerlugu kusanartumik, suna eqqortuunersoq eqqortuunnginnersorluunniit. Kisianni massakkut nalunaarutigisaat namminneq ernumassutigilaarpara kiisa nalinginnaasunngortoq, oori ukua pivugut, uagut nammineq qanorsuarluunniit atorsinnaanngorpugut. Qularutissaanngilaq, Naleqqami aamma aningaasanik atuisarpugut, soorlu massakkut programminik atuivunga, liversinnaanissannut. Kisianni tassa taanna uanga ilissinnut apuussaqarusukkama, Naleraq ilissinnut apuussaqarusukkami, taakku atorpaat politikkimut tunngagami. Kisianni imaassinnaavoq nalinginnaasunngoraluttuinnartoq imerniartarfinnut atuisinnaaneq politikkinngortissasoq, immaqa neriniartarfinnut arlaannulluunniit naluvippara. Uanga nalunngiinnarpara Naleqqami taamatut inissisimanngilagut, arlaatigut kukkusoqarsinnaasoq qularinngivippara. Kisianni pisortatigoortumik illersornissaa aningaasat tamakkununnga atornissaat sissuernartorujuuvoq taanna. Kukkusoqarsinnaanera tamatta inuinnaavugut. Taavalu kikkut tamarmik suliffiuteqarnikut nalugunanngilaat qanoq pisariutigisarnersoq aamma revisorilersorneq. Kisianni revisorip qiviarneq ajorpaa ila suliffeqarfittut inerteqqutaanersoq, inerteqqutaannginnersoq, aningaasat qanoq pingaarnersiuissanerlugit. Tassami partiit politikkimut aningaasamut atortussaavaat immaqa innuttaasunut sullissinerminnut atortussaavaat aningaasat. Taamaammat suliffeqarfinni allaanerungaatsiarluta. Taamaammat imaassinnaavoq kukkunersiortut eqqarsartut suliffeqarfiit taamaasiorsinnaatitaapput. Piginnittuit taamaasiorsinnaatitaapput. Kisianni nalunngiinnarpara uanga suliffiuteqarnikuuvunga uanga angallatisiguma nammineq pigisassannik, privatimik pigisassannik, akuersissuteqanngitsoq, attartortinnissaanut arlaannilluunniit. Taava soorunami allat akiliussinnaanngilaannga skatteerutiginagit. Ila avitseqatigiittoqarsinnaavoq uanga angallateqaruma ilissi arlaat angalaqatigigukku soorunami aningaasartuutigut avissinnaavugut. Soorunami allap akiliussinnaavaanga killissaq tikillugu. Killeqarami aamma. Kisianni tassa naluara qimattoornerlugu aningaasanut inatsit 2021-mut atuuttussaq. Kisianni tassa taanna aap ernumanaateqartoqarpoq uanga tunginniit. Utoqqatsiunnaarniassalu aap, qujanaq. Ilumoorputit. Naammassippallaarlunga. Uvi aamma ilassuteqalaarpoq taperserlugu oqariartuutiga qujanarsuaq. Annassi Hansen, namminersulivinniarutta sakkutooqarneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Una qeqertannguaq takusinnaavisiuk? Taanna qeqertannguaq ateqarpoq Island. Taanna qeqertannguaq ataasinnguamilluunniit sakkutooqanngilaq nammineq pigisaminnik, ima innuttaassuseqartunik islandermiunik, nakkutilliisoqarput. Sakkutooqarneq pisariaqanngilaq naalagaaffiuniaraanni. Taanna namminiilivinnissamut aqquteqartoqanngilaq sakkutooqartariaqarnermik. Ataasinnguamilluunniit taanna takussutissaqanngilaq nunarsuaqatitsinni. Soorunami sakkutooqarluta allat anisissinnaavagut. Assersuutigalugu una nunatsinni millioniugaluarutta kalaallit taavalu qallunaat nunasiaateqartut nunatsinni anisikkusullugit sakkutuui saassussinnaavugut peerlugit oqarlugit ai naalagaaffinngorpugut qularnanngilaq. Kisianni ullutsinni soorlu russit, Ukraineminerta ila tigullugu pissaanermut tigullugu, sakkutuutit atorlugit taamatut iliornerat nunat anginerit kisimik taamatut inissisimapput, nalinginnaasumik. Uagut allamik aqqutissaqarpugut. Uagut naalagaaffinngorsinnaavugut imaasiallaannaq. Piumagutta sakkutooqarata. Aamma qulakkeertereernikuuvugut Amerikkarmiunit nunat tamalaaniit aamma taamaasiornissatsinnut allaat Danmarkimit. Naqissusilaaginnarniarlugu una tassa taanna, naalagaaffinngorneq sakkutuulersornermi ataasinnguamilluunniit ilaqanngilaq. Qanoruna tullia? Naamik, isumaqatigiissuteqatigereerpaat nunarput sakkutooqarfiussanngitsoq. Naamik, killormut. Assiliiviga aamma ikua sangutilaarsimasinnaagaluarpaaluunniit. Kangerlussuarmi, asuluunniimmi una. Kangerlussuarmi massakkut, Siumukkut siunertarivaat, sakkutooqarfiussasoq. Aamma, partiit amerlanerussuteqartut uani, qanittumi eqqartornerani siunertaq taanna, ilalersorpaat. Tassa sakkutuujusussaatitaanermut assigisaannillu inatsisit nunatsinnut aamma atuutilernissaat, partiit amerlanerussuteqartut, akuerivaat. Tassa Siumut, Demokraatit, Inuit Ataqatigiit, uagut isumaqatiginngilarput kisianni tassa amerlanerussutillit siunertaat anguniagaat. Sakkutuujusussaatitaanermut inatsimmi, assigiinngitsut maleruagassat, akuerivaat. Assersuutigalugu danskit oqareeramik kalaallit, immaqa nunatsinni najugaqartut 120 missaani, sakkutuujutinniarlugit, taamaasillutillu annaassiniarnermut assigisaannullu siunnersuutitut kusassarlugu inissinikuullugu. Taava massakkut inatsit akuerisaat tassaagami totalforsvarimut ateqartoq tassa danskit naalagaaffiat, peqqusinnaanngorlugit taakku ilinniartut 120 aamma sakkutuunngortut 120 sumiluunniit soqsukkiarnissamut peqquneqarsinnaalissapput. Aanalu ajornerpaaq, sakkutuujusussaatilaarneq nammineq aalajangeraanni Taanna kiffaanngissuseq ataqqivara. Kinaluunniit sakkutoorujussuugukkuni takanna. Uanga killilersuinianngilara taassuminnga. Kisianni ajornerpaaq, uanga oqaatiginikuusara unaagami, pingaarnerutippara inuusuttagut suliffeqarfitsinni ineriartortitseqataanissaat. Ilinniarsinnarlutik suliffeqarfinni aqutsinermik, fabrikkimiinnermik, maskiinalerisuunermik, taakku assigiinngitsorpassuit periarfissat nunanut allanut niuernermut ilinniarlutik tassani atorusuppakka. Kisianni una inatsit Siumukkut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu sinnerilu immaqa kisiartaagunarpugut akueriligaat tassaagami suliffeqarfimmiit taakku sakkutuutut sungiusarsinnarlutik sulilissappata nusunneqarsinnaapput ukiut tallimat iluanni sakkutuujuaannarnerup kingorna suliffeqarfillu taanna annaasaqaatigissallugu tassami taarsiivigineqassanngillat, suneqassanngillat, taanna sulisussaq sakkutuujuartuinnassaaq danskit piumappata. Aperineqassanngillat naalakkersuisut arlaannilluunniit. Taamaammat sakkutooqarfiussanngitsoq ajoraluartumik naamik amerlanerussutillit tassa siunnerfigivaat sakkuleqqusaanneq nunatsinni atuutsinnissaa. Annassi Hansen, qallunaat amerliinnarput Issittumi. Ilumoorputit, aamma malugaara qularnanngitsumik malugisimassavarsi Sermitsiaq ullumi paaseriasaaramiuk taasisinnaanermut inatsimmut oqaluuserisarput. Siumukkut aamma sivitsuerusunnerat, tassa partiit tamarmik sivitsuerusunnerat qaqutigut taasisinnaalissanersut nunatsinni pereerunik. Pissaaneq taasinermiikkami. Ilaa massakkut allaat Inatsisartuni ilaasortaarput Danmarkimi qanorluunniit naalagaaffinngornermut akerliusut ajortisaarisussat Inatsisartuni ilaasortaapput. Kalaaliujunnaarpaat? Naamik. Uanga oqarnianngilanga namminiilivikkusunngippata kalaaliunngitsut, tassa kiffaanngissuseq aallaavigalugu taanna inissisimaffigaarput. Allaat ima ersaritsigisimasoq oqassaanga namminersornermut inatsit 75 procentiinnaq akuersinikuuvoq. Tassa inuit sisamaagaangata pingasut akuersinikuupput. Sisamaammi kalaaliunnginnami. Immaqa, imaassinnaavoq sisamaat kalaaliunngitsoq. Tassami qallunaat nunatsinniittut 5-7 tusindillu akornanniittarneraramikkit. Imaassinnaavoq tassa taakku naameernikut. Kisianni nalunngilara aamma taakku ilaat tapersersuipput. Naalagaaffinngornissatsinnut. Ila kaammattueqataarusupput aamma taakku ilaat kalaallit nammineernerunissaannut. Ila tuluttut taasarpaat empowerment. Kisianni amerlanerit massakkut malunnarput Inatsisartuniittut immaqa partiit kalaaliuartutut inissittarput saperpusi. Qanoq aamma paasiniaassanngilagut, aqqutissiuissanngilagut naalagaaffinngornissatit, naamik, naamerluinnaq oqaluuserusunngilaq. Taamatut inissittarput. Allaat malugaara oqallisigererusunngikkaat kina kalaaliua. Ila tupinnaq. Kina kalaaliua. Taanna sammillattaalaarnikuuarput. Kisianni imaanngilaq qallunaaluarnermut aallaavilik. Nunap inoqqaavi kikkuuppat? Allaat nunatta qitornai akerliugaarami allattorniarpisigit? Kikkut qanoq sussagassigit? Sooq nalunaarsorniarpisigit? Ja, takusinnaanngikkuniulluunniit sooq nalunaarsortariaqaraluarnersugut kikkut nunap inoqqaaviunersut. Ataaseq uannut soorunami qinngaannittorujuk, Facebookikkut aamma ila oqarpoq, illit taava kalaaliunngilatit. Oqanngilanga uanga kalaaliullunga, uanga imminut nalilerlunga oqarlunga, allat ajortuupput uanga ajunngitsuugut. Uanga paaserusuppara kina kalaaliua. Paasigutsigu, aamma uanga paasissavara sumut inissisimassanerlunga. Qallunaamik anaanaqarnera, kalaallimik ataataqarnera, killilersuissava kalaaliunissannut? Ilai oqarput aap. Marlunnik kalaallinik angajoqqaalik ilinniarlutik Danmarkimiippata meerartaarunik taava kalaaliunngila Danmarkimi inunngormat. Ilai oqassapput aap, aatsaat nunatsinni inunngorsimassaguit. All right. Taava sissuilaartariaqassaagut ila erniartortitsinissaq atorneqartarpoq aamma nunatsinniit ajortoqartillugu Danmarkiliassisarpugut. Kisianni nunat allat qiviarukkit. Danskit marluk feriarlutik Spaniamiippata arlaannik ajortoqarluni erneriasaassappat Spaniamiunngorneq ajorpoq taanna inuk. Qallunaajuvoq suli. Innuttaassuseqarneq assigiinngitsuugami qanoq nalilertarnera nunamiit nunamut. Kisianni soorunami angajoqqaat qallunaajummata qallunaajuvoq. Nunatsinni pisut allaaneruppat. Immikkoortiterissanngilagunngooq, nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii, inuit pisinnaatitaaffii allat utoqqatsissutigineqalernikuupput. Allaaneroqqusaanngitsugut allaninngarnit. Uagut qanngilanga allaanerussasugut. Uanga paaserusuppara qanoq uagut nalilerusupparput kinaavugut. Nunarsuarmioqataassaagut danskiulluta. Aleqa Hammond oqarpoq, aap, tassa taamaattariaqarpugut, allatut ajornaqaaq. Naamik, utaqqilaaritsi. Namminersornermi inatsimmi allaqqavoq kinaassuserput uagut nammineq aalajangissagipput. Qanoq nalilerusunneripput uagut nammineq aqussagipput. Danskit aqutsinianngillanngooq. Ajoraluartumik danskit nunatsinniittut immaqa aamma Dansk Folkeparti-mik taaginnarsinnaavugut. Dansk Folkeparti taamaallaat taakku sakkortunerpaamik akerliusarput. Annaarusunnginnamik nunarput. Uffa ila naalagaaffinngoraluaruttaluunniit Danmarkimut atassuteqarnerput kipitinnavianngikkipput. Suli ilaquttagut Danmarkimiissapput. Suli ilinniariartorneq ingerlatissavarput. Niueqatigiinneq qularutiginngilaq aamma ingerlassaq. Ila amerlasoorparparpassuupput periarfissat. Killilersuisornerit taamaallaat uagutsinniipput. Kalaaliluarneq tassani malunnartorujussuusarpoq. Ai, illit qaffassanngilatit. Tassa Danmarki ataaniippugut nipangiinnerit. Malunnartorujussuusarpoq taanna. Kisianni soorunami tassa, una, ilaatigut scrollerisarama uani apeqqutit, taava scrollerisimagaangama ammut tamaartinngitsoorukku, taava ingerlaneq ajorami. Isumaliorlunga apeqquteqaqqinngitsusi. Isumaliorlunga malinnaarujoortusi, naalarujoorlusi apeqquteqassanasi. Atagu, apeqquterpassuit takunngitsoorsimavakka. Atagu, qummut takulaarlakka. Sumiippunga aamma. Tattataram. Sakkutooqarfik, uanngaanniit aallartippoq. Taava ammut, ammut, ammut. Susanne Nielsen, qujanaq. Tassa qineqqusaanngikkaluarpunga kisianni tassa paasisassanik apuusserusuttarpoq. Tunngavilersuutit nalinginnaasumik apuussinnaagukkit. Uanga isumara taasinnaavara. Kisianni isumanni aamma ilannguttarpara tunngavilersuutiga sooq taamatut isumaqarnerlunga. Ilissi periarfissikkusullusi nammineq nalilissallugu. Uanga isumara tusaarusukkussiuk torrak. Tusaarusunngikkussiuk ajunngilaq tassa kiffaanngissuseq. Kisianni tunngavilersuutikka sooq taamatut inissisimanersugut neriuppunga atorsinnaagisi ilissi nammineq aamma naliliinissassinnut. Una apeqqut pingaaruteqarpoq. Qaqugu Napaattoq Hansilu ilagalugit uani peqataatissavakkit aamma taakku soqutiginarmata tusassallugit. Tassa ilumoorluinnarputit Rutsi. Aallartikkama oqarama suli uagut naluarput naalakkersuisoqarfik aamma naluaanni nakorsaanerup taamaallaat nalunngilaa qanoq iliussanerlutik. Kisianni tassa isumaqatigiissutigereernikuugaluarparput marlunngormalli aallakaatitsinini peqataasussaagaluartut. Kisianni tassani peqqippallaannginnama, toqqusaarlukkama pinngitsoornikuuvoq. Taava tullia aatsaat paasereerutsigu taakku inissisimaffiat pissaaq. Taamaammat neriuppunga akissutsit taanna naammakkallartoq. Aana Sara Mine Fly pingaaruteqartorujummik allataarpoq. Qungujulaartarluta ilaa tamatta aamma. Nipaaruppunga. Naa, aana taanna Charlotte Hansen allappoq, nipeqarpoq. Okay. Qujanartoq. Aana Malissuaq Larsen, qinersisarninni qinersisarfiginikuusakka, IA Demokraatit Atassut, suli Siumut qinernikuunngilara, soorlu una Partii Naleraq tullinnguuppasittoq. Qujanaq, tassa nuannissagaluaqaaq soorunami, Siumut, IA Demokraatit. Ja, tassununa qinernikuugunarpara. Tamatigut aallaavik assigiinngitsuusarpoq, aamma nalunngilara ilissi ulluinnarsiutisi pingaartillugit, soorunami nuannarisarissi Siumut isigisoqartillugu politikkerusuttunik. Kisianni pingaartutut tamatigut inissittartoq tassa uannut qanoq sunniuteqassua, ulluinnarsiutinnut qanoq sunniuteqassua. Ataasiaannarnera taanikuuara partiit ilaasa upperinngilaat, uanga kisianni naalagaaffinngornissaq pitinnavianngilara ilissi akigalusi. Assersuutitut una taalaassavara, massakkut ilissi akiliitillusi, ilissi akigalusi, partiit allat naalakkersuisooqataasut, politikkertik ingerlappaat. Akitsuutit qaffapput. Ila, akileraarutit nikisinniarnagit neriorsuutigivaat. Kisianni ilissi akileereerpusi. Akiliinersi annertusuiartuinnarlunilu aali utoqqatsissutigisuusaaraat, peqqinnissaq. Taamaammat naalagaaffinngornissaq, naligiinnerulernissaq aammalu oqaatsigut. Ilissi akigalusi pinavianngilaq. Uanga periarfissinneqaruma aalajangiisussasut. Kisianni taava ataaseq pingaartorujorujussuaq, qangama ippassaq allaffigitikkama, taalaassavara allaffigigaangassinga privatimut profilinnut, tamatigut akisinnaaneq ajorpakka politikkerusuppallaarneraluaruma privatinni kisianni paasisinnaavara allaffigisarassinga. Atia taannagu taassavara una apeqqutigineqartoq una. Tassaagami qanortoq kusanartumik taalara. Naalagaaffinngornissamut tunngagami. Naalagaaffinngorneq qanoq qulakkeersinnaaviuk inuit, ulluinnarsiutaat suna tamaat aserorsanngitsoq. Bloktilskud tassani eqqarsaatigineqarami. Ataasiaannarnera tassa eqqartornikuusarpoq taanna imatut ajornanngitsigigamik oqaatigissallugu. Namminersornermi inatsimmi allaqqavoq qanoq namminiilivissanersugut. Siullermik innuttaasut Inatsisartunut qinersinermikkut nalunaarutigissavaat, kikkut Inatsisartoreerusunnerlu, kikkut sinnerlugit maaniissanersut. Tullia danskit naalakkersuisut nalunaarfigineqassapput namminiilivinniarpugut. Pingajuat, paragraffinngorlugu allaqqavoq, isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Isumaqatiginninniarnermi aatsaat paasineqassaaq, ukiut qassit bloktilskud piuassava. Assersuutigissavara Palau. Palau isumaqatigiissuteqarpoq namminiilivikkami USA-mut illersorneqarluni, bloktilskudinik taallugu aningaasanik pisarluni inissippoq. Isumaqatigiissutaa illersornissaanut ukiunut 50-inut sanavaat. Ila, aningaasartalersornera ukiorpassuarni ataavartussanngorlugu sanavaat. Naammassippallu taanna piffissaq isumaqatiginninniaqqittussaassallutik. Imaanngilaq namminersorunnaassasut. Kisianni allat soqutigisaat aamma aallaavigalugit nalileeqqittarneq. Taamaammat imaanngilaq uagut naalagaaffinngorutta suna tamaat annaassagipput. Allaat taamatut inissikkaluarpat aatsaat isumaqatiginninniarnermik paasissavarput. Isumaqatiginninniarnermi free association atorusunneripput, selvstændig stat, tassa namminiilivillugu suna tamaat kipitillugu Danmarkimut perusunnersugut taamatut suli suleqatigalugit kisianni uagut suna tamaat nammineq isumagalugu imannak qanoq inissikkumaarnersugut taanna imaat aatsaat tassani paasineqarsinnaammat. Taamaammat allat partiit salluliortarput oqarlutik imatut pisoqassaaq namminiilivikkusukkussi sukkavallaamik. Naluaat. Isumaqatiginninniartoqarnikuunngilaq. Sisamaat isumaqatigiissutit taakku Inatsisartuni akuerineqaqqaassapput, Inatsisartuni akuerineqareerunik innuttaasut taasitinneqassapput, innuttaasut aatsaat akuersippata aatsaat Folketingimukassaaq, akuersissutigineqarpallu, nali allaqqavoq soorunami akuersissatut innuttaasut akuersippata, taava akuerineqassaaq, taava naalagaaffinngussaagut namminiilivissaagut. Taamaammat uanga imatut eqqartuisarninni, apeqqut taanna tassunga tunngasoq aperigami, qanormi uanga illit tatigigakkit, qanoq qulakkeersinnaagakku Naleqqap imatut pissappat, illit oqarsinnaassuseqassasutit. Maluginiarussiuk uagut massakkut siuttoqarpugut, tamavitta ataqqivarput. Aamma qinersisartut ataqqigaat takusinnaavarput. Tassa imatut isumaqarpoq, illit massakkut malinnaasoq, Jens Napaattoq qulakkeerusukkukku isumaa ersarissasoq Naleqqap politikkiani, taava Jens Napaattoq taassavat Naleqqami. Hans Enoksen qulakkeerusukkukku aamma inutsialassuugami, taassuma isumaa Nukeqarnerpaajussuup Hans Enoksen qinissavat. Uanga isumara ersarinnerutikkusukkukku uanga qinissavarma. Ullumikkut inissisimagukku imatut qinerneqarnerpa tulliuvunga uanga Naleqqami. Tanngassimaarnartorujuuvoq, taamaammat aamma oqartarpunga ersarissumik uanga tanngassimaartarlunga Hans Enoksenip uanga aamma hinneri ingerlannginnerani namaattorlu periarfissittaramitigut qinigaanerpaajulluni uagut aamma isumarput tusaanissaa. Tassa qinersisartut Hansip aamma aaqqisorujuugami pissaaneq allat tunniussaat eriagisassaagamik. Allat suleqatigalugit pissaaneq pissarsiarisaq eriagisassaagamik. Tassa uanga tassa ataqqisorujorujuara, alutorisorujorujuara Hans Enoksenip siulittaasuunera. Aammalu inuttut politikeritullu sulisarnera. Ajoraluartumik partiit tamarmik allat taamatut isiginngilakka. Kisianni aamma politikkimiinnginnami inuttaaniikkami. Isumaqatigisinnaavakka, isumaqatiginngissinnaavakka Demokraatit, Siumut, allat. Kisianni ataqqinninnera inummut, ila, soorlu oqartartut ila, ataqqinninneq piumasariinnarsinnaanngilaq inunnut, illit takutitseqqaarlugit, ataqqinninneq taanna utertissavaat. Taamaammat neriuppunga paasinartoq taannartaa, illit qulakkeerusukkukku uanga nukeqarnerussasunga, tusaaneqarnerussasunga, taava uanga taassavarma. Qinersisartukka quliinnaappata aamma nukeqarpallaarnanga oqallinnermut peqataassaanga. Amerlavallaanngitsut isumaqatigigaminnga. 2000-ini taaneqaruma taava nukeqarnerungaatsiassaanga. Ila nalunngilarput ullumikkut qinerseriaaseq imaattoq siulittaasoq qinerneqartarpoq taava ilai ilaasa qineriartarpaat. Kisianni nalinginnaasumik siulittaasoq qinerneqarnerpaajusarpoq. Aamma uanga ajorinngivippara uagut partiitsinni taamaannera. Kisianni tupinnannginnamimmi aamma ila siulittaasoq taannaatillugu soorunami qinigaalluartarpoq. Ataqqinarlunilu uppernaarami inuttaa. Taamaammat uanga suliassara qulakkeernissaa aamma taamatut inissisimanissara. Aamma nalunngilara Jens Napaattoq taamatut inissisimavoq. Kukkussutigisarnikuusani nassuerutigereernikuuaa toqqorterneq ajorpai. Nukissatut atortarpai ilikkagaqarfigalugit. Taamaammat ataqqinartorujuttut aamma isigisarpara politikerit sulinerit. Taamaammat aamma ajorineq ajorpara ilaasa kisima tusarnaarusuttaraannga ajorineq ajorpara aamma peqatigissallugu oqariartuutai aamma pingaaruteqartorujuusarmata. Tassami uannit misilittagaqarnerujuupput taakku inuit marluk uangalu ilikkagaqartorujorujuuvunga taakku malinnaaffigalugit. Nuannarisorujuuara Naleqqamiinnera inuttut aamma ineriartornera malunnarami politikkip tungaanut. Ila nunatta sullinneqarnissaata tungaanut. Qanorlu kisima partiimiikkaluaruma orninngilaq pikkunaak kisianni aap pikkunaak. En timeinngulerparput. Ajunngilaq. Malinnaanarpa? Sinilinngilasi? Aap, 100 missaani malinnaapput, qujanartumik. Summa killittu. Aana apeqqut pingaaruteqartorujuk, Poul Erik Isaksen, qinersinerup tullia kingorna ingerlateriaaseq qanoq siammasissumik illuatungiliuttut peqatigalugit ingerlassinnaagassiuk. Assersuutissaqqipput massakkut, Naalakkersuisut tamarmik taamaanngillat, ajunngilaq, tassa nammineq taanna akisussaaffigissavaat. Kisianni soorlu Stine Lynge qiviarussiuk, illuatungiliuttuusugut uagut oqaluuttaqattaarpaatigut, inersuarmi ataatsimiinnitsinni malinnaasimagaanni taanna takuneqarsinnaavoq tassa sisamanngormat kingulleq siuliani eqqaamanngilaraluni qangaanersoq. Tassani torrarujummik iliuusera taannaagami qulakkeerniarukku uanga suliara qinigaaffiup tulliani allanngorneqannginnissaa taama ujartortariaqarpakka isumaqatiginngisakka politikkikkut naaperiassallugit qanoq pitsaanerpaamik naaperiarsinnaanerlugu qulakkeerniarlugu aamma taakku soqutigisarissagaat suliarinikuusarput. Uanga aamma taamatut inissisimajuarpunga. Soorunami naaperiaaneq imaattariaqarpoq. Naaperiagassara una imaappat uanga namminiilivikkusunngivippunga, Danmarkimi pigineqaannavissaagut, kalaallit naleqanngillat, taava soorunami naaperiaanissara ilimanarpallaanngilaq. Akerlianik oqassappat, uanga Namminiilivikkusukkaluarpunga kisianni naluara qanoq ernumassutigilaarpara una. Taava naaperiaasinnaavunga, oqarlugu taama peqqissaarluta suliaritigut tamatta. Periarfissaq, naaperiarfissaq. Taamaammat, kisianni kina oqarmat uagut naalakkersuisuussasugut tulliani. Tassa taanna ilissi malinnaasuusi qinersisartorpassuillu allat aalajangigassaat. Kisianni taamatut inissisimavunga. Una paasinngitsoorpara. Ilissi suliffini. Paasinngitsoorpara taanna ajoraluartumik. Linseqarama malugereersimassavarsi isaruaqartarlunga. Ilaatigut atoqarsinnaanera killeqalaartarpoq skærmimi. Skærmilerigaangama isaruaqartussaannginnama nalinginnaasumik. Taamaammat, malinnaanalaartorujuupput ukua. Nok, nok, nok. Sumut killippugut. Erik Larsen allatut una ilumoorami. Aningaasanut inatsisissaq sooq partiit tamarmiusut katersuuffiginngilaat piumasat pili allat piumasaat pinnagit. Tassa ilumooravit taamaammat oqartunga. Pitsaanerpaajugaluarpoq Danmarkimi taasarpaat brede forlig. Tassa naaperiaanerit, partiit akimorlugit ingerlanneqarsinnaasuuppata. Kisianni allaat Danmarkimi tamatigoorneq ajorpoq taanna. Kisianni taanna pitsaanerpaajussaagaluarpoq kisianni assigiinngeqigatta massakkut imminut sullikkusuttut naalakkersuisooqatigiit, naaperiaaffissaannginnamik. Tassami uanga naaperiarsinnaagaluarpakka ataasiaannarata misilikkaluarparput kisianni taakku naaperiaanissartik soqutigisarinnginnamik ajoraluartumik. Niels Nielsen ilumuuikkavit sakkutuut sumut atussagatsigit naak akeqqagut. Ilumuuipputit tassa taanna aamma oqariartuutigisoq taamaammat una suliffitsinni nunatsinniit suliffeqarfinni inuusuttagut atorusunnerugaluarpakka uanga. Annaassiniarnermut nakkutilliinermut assigisaanullu aap sungiusaaniarta kisianni sakkutuutuunngitsoq. Civilforsvarimi taallugu Danmarkimi periarfissaqaraluarpoq. Kisianni Coast Guard oqaluuserinikuusara aallaaveqarami danskit allaat aamma siunnersuutigisimagaluaraat innersuullugu nunatsinni Coast Guardeqalernissaq tassa Issittumi nakkutilliisut. Ullumikkut, Savalimmiormiorpassuit, aqumiuupput, assigisaallu. Kalaallillu sungiusarusunnatigit. Ila ikippallaanngooq, naammassereernikuupput. Kisianni ilissi massakkut malinnaasuususi nalunngitsuugussiuk, nakkutilliineq soorlu Islandimi uagut nammineq ukiut tallimat qaangiuppata uagut nammineq inuttalersortussaavarput. Tamakkiisumik Savalimmiormiuusinnaanngillat, danskiusinnaanngillat, nunaqavissuusussaapput. Taava sungiusarneq aallartissaaq. Taava suliffinngussaaq. Akilersugaq uagutsinnit. Ila skatteertartunik. Kisianni taama, ajornanngitsiginnannginnami Danmarkip suli pigitilluta akisussaaffigamitigut soorunami sakkutooqarfiup akilersugassarivai taakkua. Taamaammat imatut annaasaqarfiusussaanngilaq uagutsinnit aningaasatigut kisianni ila allaat uanga piareersimaffigaluarpara ujartornissaa qanoq uagut nammineq akilersussaneripput. Kisianni taamaammat ilumoorluinnarputit akerarinngilagut. Nakkutigisassavarput akerarinngilagut. Uanga qapunnermik takunngitsuulaartarakku allassimagassi una nikinnaajorami aasiit. Juliane Olsen takkaalaamik, allattoq takulaariarlugu qanoq allannerpartigit. Sullissisuugamik inuiaqatigiinnut suliniutissanut soorunami naatsorsuutigaarput atorneqassasut. Ilumoortumik ukiut 2020-miippugut aningaasaqarniarnerlu ataatsimut eqqarsaatigigaanni tunngaviannut atorneqartariaqarput. Inuiaammi akiligarivaat aningaasanik pinnguarneq saqqummivallaaqaaq. Aatsaannguaq utoqqatserpunga, tassa qapunnermik puiulaarakku aatsaannguaq oqaluuserisara ilumoorluinnarpoq, isumaqatigilluinnarpakkit. Aana, Peter Frederiksen allappoq. Ataatsimiinnersi iluatsillugu innuttanut ataatsimiititsinissaq ilaasortat tamarmiusut peqataaffigisaannik TV-kkulluunniit tamaat malinnaatillugu qanoq isumaqarfigaajuk. Tassa ajornartorsiutiginikuusarput tassaagami, corona pillugu inisseqqinnerput. Soorlu massakkut, tuniluuttoqassava, tuniluuttoqassanngilara. Naluussoratsigu. Taamaammat aamma kissaatiginikuugaluarput ila isaavittut Kangerlussuaq atoraluarutsigu. Nuna tamaat ammarsinnaagaluaratsigu. Niuerneq, imerniartarfiit, suna tamaat killeqanngitsumik, timersorneq killeqanngitsumik ingerlassinnaanngussagaluarparput. Taanna angusinnaasuugutsigu ingerlaannavik ataatsimeersuarsinnaagaluarpugut. Kisianni tassa taanna angorusuttorujuugaluarparput. Takoreerparput siumut ataatsimeersuarniartut taakku pisariaqartingaatsiarunaramikku aamma ataatsimeersuarnissartik. Kisianni innuttaasut qanimut tikillugit aamma ilaasortaarusuttut qanimut tikillugit soorunami uagut ataatsimeersuarusukkatta aamma naapisimaariinnarlugusulluni, innuttaasut. Una Per Andersen allataa pisortat suliffeqarfiutaanni siulersuisoqarnikkut nunaqavissut amerlanerit inissittalernissaat anguneqassappat Partii Naleraq qanoq suliniuteqarusuppa? Uagut oqaasiinnatigunngitsumik, suliaqarnissarput kissaatiginikuugaluarparput aamma naalakkersuisooqataagatta. Aana ajornartorsiutigisarput naalakkersuisut siulittaasuat ullumikkut tassunga inissiisarpoq. Inissiisarneralu, ujartuineq ajorpoq. Allat apersorlugit ilissi qanoq isumaqarpisi. Inisseereeraangami tusarniaasarpoq. Suleqatigiinnerunngilarput periarfissiisoq, nunaqavissunik ikkussuinissaq. Taava naammagittaalliutigivaat, isornartorsiuinerata inuit kikkut ikkutissanersunik taava innersuutilaaritsi. Kisianni uanga oqaloqatigisartakkakka. Namminiilivikkusuttut. Qallunaaluaratik, kisianni nunarput upperalugu, nunaqqatisit upperalugit sulerusuttut, saaffigerusuppallaannginnamikkit, upperinnginnamikkit. Taava inissinneqarnissartik danskimik arlaannilluunniit siulittaasuulerluni assigisaalluniit orniginartinnagu qinnuteqarusunngillat, nalunaarusunngillat soqutiginnillutik. Uanga assersuutigalugu nuliannguara, Telemi siulittaasuuni ilaanikuuvoq. Massakkut, Pisiffimmi økonomidirektøritut inissisimavoq, paasilerami økonomidirektøriat. Piginnaaninik ulikkaavippoq nalunngilara. Kisianni taamani tusaramikku qineqqusaarniartut Naleqqami tunuaqqusaavoq siulersuisunit. Taamaammat soorunami suna aamma suna anguniarinerit apeqqutaatittorujuuaat ila. Tusaramik namminiilivikkusuttuusoq. Oqaatsitsineq pingaartitsisoq, naligiinnerulernissamik pingaartitsisoq. Nå, soqutiginarunnaarpoq taava siulersuisuniitinnissaa. Taamaammat suliassartaa allannguinermiippoq. Allaat qinersisartut allanik qinersisanngippata. Oqaruttamigooq qinersisartut qulingivaat, siumut peernissaat. Partiit anginerit peernissaat, immaqa taamatut oqaraanni. Taakkuusariaqarput. Kisianni taava ujartortariaqarparsi partiissi iluani qanoq allannguisinnaanerlusi. Ilaasa massakkut utoqqatsissutitut atorpaat sooq siumumiinnerlugit, iluani allanngorusukkamik, uppasitserusukkamik iluani assigiinngitsorpassuit tusareerpakka. Kisianni oqaluttuarisaanerup ajoraluartumik takutereerpaa partiit anginerit iluanniillutik taamaasiortoqarsinnaannginnera. Immaqa massakkut Siumumi tusarnaartut ilaasa immaqa eqqarsarput, taavami allannguisa uagut kukkutinniartigu, torrak allannguiniarutsi, ussi, takanna, tapersinnaatsiassavassi. Kisianni uanga taamaammat aamma kiffaanngissuseqarlunga, Naleqqamiinnera akuerineqarnikoq, siulersuisuunernit, siulittaasutsinnik, partiiqatinnik, uanga tanngassimaarutigivaat. Uanga isumaga ataqqineqarluni, allanngoorussuseqarlutik, ingerlavugut. Kisianni aamma isumaqarpoq, uannut akisussaaffiliivoq. Oqaannarsinnaanngilanga qaa allannguisa oqarnanga qanoq. Taamaammat ilaatigut ujartorneqartarpoq qanormi-una allanngorusupppit takutilaaruk, nalinginnaasumik partiini allanik oqariartuutigisarpaat taanna paaserusullugu sunaana isumassarsiarisinnaagipput. Taamaammat tamatigut tamaasa saqqummiunneq ajorpakka. Neriuppunga taanna paasisinnaassagissi. Kisianni tulliani qularnanngitsumik allannguisoqassappat uanga peqataarusoqaanga. Aana apeqqut tullia takulama suli atuanngilara. Partiit nutaassaq partiiqput tusaamavisiuk? Aap. Qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga soorlu aatsaannguaq oqartunga. Inuit kiffaanngissusaat ataqqivara. Pilup anguniagaa paasisinnaavara. Torrak. Uanga imatut inissisimavunga, naqqaniit partiimi allamik pisariaqartitsinngilanga peqataanissannut uanga. Uanga Naleqqami anguniagaasut tamakkiisumik taperserpakka. Naalagaaffinngornissaq, naligiinnerulernissaq oqaatsigullu. Taassuma saniatigut uanga kiffaanngissuseqarpunga, Hansi kiffaanngissuseqarpoq, Jensi kiffaanngissuseqarpoq, aalisartut, ilinniartitsisut, namminersortut, sulisartut, assigiinngitsorpassuit sullinnissaat naleqqussarluta assigiinngitsutigut. Taamaammat massakkut takusinnaagatsigu partiit arfineq-marluusut. Suna angussavarput, suli ataatsimik ilagutta, imaassinnaavoq taakku anginersanngortut. Kikkut tamarmik qinerusukkaat partiipput. Torrak. Ajornerpaaq inissisimaffigisaa tassa qinersisartut qiviaraanni, Siumumut qinersisartut, Siumumut qinersiinnassappata, IA-mi qinersisartut, IA-miinnassappata, Demokraatini, uatsinniittut, imaluunniit taakku pingasuinnaat tiguutsigit. Taava suminngaanniissappat qinersisartut sinneri. Taava allat milliallalaaginnassapput ataaserlu pulalaaginnarluni. Ataasiinnarmik Inatsisartumi ilaasortaatilaarluni parti ataaseq ilungersortorujuuvoq angusaqarsinnaanani. Uagut pingasuinnaagaluarluta angusaqartaqaagut. Allaammi Naalakkersuisut siulittaasuat naammagittaalliutigilaartulluunniit inissikkami oqaasigalugu oqalugiartarfimmik illuatungiliuttut angusaqartaaginnavipput. Aali, taanngitsuulaaginnarpaa aali Naalakkersuisut itigartitsisaraluarlutik partiit allat ilaliisarmata. Siunertaa takusaramikku isumaqatigalugulu Naalakkersuisut soqutiginngikkaat. Taamaammat ujartugassaq unaagunanngilaq qanortoq partiippassuit allat pilersitsigit piumagaanni takanna. Kisianni pingaarnertut immaqa inissiffissaq namminiilivikkusuppit? Aap, naamiluunniit. Aappiuppat aana partiiq, naamiuppat aana partiiq. Taassuma saniatigut qanoq ingerlariaqqikkusuppit uuma akissutip kingorna. Namminiilivikkusuttuuguit, namminersortullu periarfissikkusullugit, taava soorlu Naleraq periarfissaavoq. Namminiilivikkusuttuuguit pisortat suna tamaat kivitaralugu, ingerlataralugu siunissami isigisuuguit, namminiilivikkusunik allanik soqanngilaq utoqqatserpunga. Nå, killormut taava. Namminiilivikkusunngikkuit pisortat tamaat akiligaannik kikkuuppat. Namminiilivikkusunngikkuit tassami utoqqatsissutilu atorlugu, namminiilivikkusuppugut kisianni qunugaarput. Namminiilivikkusunngikkuit, namminersortullu tapersersornerulaarlugit taava allanik periarfissavarput. Ila, inissisimaffigut ajornanngitsoralaajupput partiitut qiviassagaanni, inissisimaffipput nikingavallaannginnami. Tunngaviusumik suliarisinnaasagut amerlavallaannginnami. Inuit ilaasa puigortagaat, inuiaqatigiit taama ikitsigaluta, inuit 56.000-iinnaat qulakkeertussaallugit inuuniarnerat, namminiilivinnissaq naalagaaffinngornissaq ajornanngitsoralaajugaluarami. Ajornarneruvoq inuit 2 millionigaluarutta sulilu bloktilskuddeqartariaqarluta taava qulakkiigassaq inuit pissakinnerit sualummik eqqarsaatigalugit, ujartugassat periarfissat amerlanerusariaqassagamik. Uagut 56.000-iinnaavugut. Taamaakkaluartoq naligiinnginnerujorujussuaq ingerlanneqarpoq. Pisuut arsaarnagit kisianni pissakinnerit periarfissillugit, periarfissanik amerlasuunik peqaraluarpugut piumagaanni. Sulinermut ilanngaammiinngilaq. Ilanngaassivimmiinngilaq. Taakkuuku allaffissornerit. Kisianni tunngaviusumik inuup kiffaanngissusaanik taavalu imminut tatiginninneq pilersinnerup tassa empowermentimiippoq. Inuiaqatigiit allarpassuit taanna takutereerpaat. Ilaatigut aamma kukkusussaavugut ineriartornissarput aqqutissiuunniarlugu. Meeqqagut uagut ataasiaannaratik kukkunikuupput. Nuanneq angajoqqaajulluni. Danskit tassani assersuummi angajoqqaarinngilagut, meeraasugut katinnikuugaatigut piumasarinngisatsinnik avinnaveerlutalu inissinniarsaralutik. Uffa namminiilivinnissatsinnut aqqutissiuukkaluarunitigut taava ajornannginnerusumik nunanut allanut sorsugiartarnertik tunngavilersorsinnaallugu. Ila nunanut allanut Danmarki sorsugiartarpoq. Qulakkeerniarlugit taakku namminiiliussusaat. Nunatsinniunngitsoq. Nå, taamaammat, alutoreqaara, nuannareqaara piumassuseqarmat Pilu. Taamaammat paasisinnaavara. Uanga allamiippunga. Kisianni isumaa taanna partiipput. Paasisinnaakuttoorpara. Kannguginngilara reklameerussutiginissaa allat. Illit isummat eqqorpagu, illit upperigukku qinissavat. Takinerunngilaq, naannerunngilaq. Nammineq tunngaviusumik inatsisissaq sioqqullugu salluliussanngilagut. Oqanngilanga tunngaviusumik inatsiseqarata namminiiliussasugut. Isumaqatigiinniarnerit pivakka aatsaannaq. Isumaqatigiinniarnerit ullut marluunngilaq. Imaassinnaavoq ukiut marluk, imaassinnaavoq ukiut qulit naluarput. Kisianni ilumoortortaqarpoq tunngaviusumik inatsiseqarnissarput aamma qulakkeerusuppara, taamaammat tunngaviusumik ataatsimiititaliarsuarmiippunga. Taamaammat immaqa paatsulaainnarunarpoq una pisara isumaqatigiinniarneq qulaajarlugu suna aallaavigalugu namminiilivissavoq. Kisianni qularutissaagunanngilaq allamiut, danskit namminiilivitsitserusunngitsut, soorunami taaserusupput maani namminiilivitsitserusunnatik. Nunasiaataanikuunngikkaluarlutik maani. Nunasiaataasimanerummut una kinguneranik pisinnaatitaaffeqartugut namminiilivinnissatsinnut. Nunap inoqqaavisa kinguaavi. Politikkilaarpunga aasiit. Albert Nikolaisen allappoq: Kalaaleq sinippoq namminiilerusunngitsoq. Inuit nunaamioq namminiilerusuppoq. Eqqumapput soorlu illit. Aap, qujanarsuaq. Tassa taanna, ilumoorama inuppassuit nalugamikku suuna ilaa ukiumma qassit tusaavarput una naalagaaffinngorsoq namminiilivinnissaq. Namminiilivippugut. Ja. Ilaasa aamma taasarpaat, inatsisilerullugu naammattut piginngilagut. Una aamma alla aporfigaarput. Uanga aamma taakkuuku qaangerniagassat unammilliissutaasut aporfiunngillat. Taanna eqqaamanaqqulaarpoq. Qujanarsuaq Irina Broberg tapersiigavit. Una apeqqut, uanga Pilutaq Lennartip apeqqutigisaa una Inatsisartuni ilaasortaq, Inatsisartut siulittaasoqarfiannut ilaasortamit allamit maalaarutigineqangaarami, maalaarutigineqartup siulittaasoqarfimmit suut kinguneqaqaatigitittarpaat. Nalinginnaasumik, ajortuliorsimapput soorlu uanga naammagittaalliutigereerpara Aleqa Hammond sallulioqattaarmat oqartitsisaqattaarmat, naammagittaalliutigereerpara tusarfigeqqinngilara suna kingunerissanera. Nalunngilaq periarfissaq ilarigaat akissarsiaqartinnagit, ullut 14 angerlartinnissaat assigisaalluunniit. Kisianni naluvippara qanoq inissikkusunnersoq pissaaneq eqqaamassagatsigu naalakkersuisoqarfiup maani siulittaasuata annaarusunnginnamiuk tassa naalakkersuisooqatigiinniittoq pillarusunnissaa annikissajunnarsigami. Politikkerluni taama taama inissittoqartarami. Una aallaavigalugu Aleqa Hammondip angerlartikkuniuk ullut 14-it taava 16-iinnanngussapput jo, uge 14-iusugut. Taava marluinnanngoqqipput aasiit taasisoqassagaluarpat. Ja, 17-iugami massakkut naalakkersuisooqatigiit, nunattalu qitornai. Kisianni naluara qanoq takunikuunngilaq qanoq inissittoqarnikuunersoq siornatigut. Eqqaamanngilara kinaanersoq tassummi tassutaasimappat. Ajoraluartumik massakkut eqqaani ajuleqqagiga kattusseqatigiit partiianiunersoq imaluunniit Atassut. Eqqaasinnaanngilara. Ajoraluartumik. Aajuku, Partii Siumut Atassut Danmarkimut ataannarnissamik soorlumi ingerlatsisut. Aamma Demokraatit, aamma suleqatigiissitsisut. Pele Broberg. Ilumut. Tallimaat puigorpat sunamara Sangatak. Erik Larsen sunamara. Oqalunnermut ajuusaarutigaara, utoqqatsinngilaq ajuusaarutigaara puigorparama suna oqaluuserinerlugu tassani. Eqqaagukku allakkina. Nå, Hans Levisen. Ja, taamatut qiviarneqarsinnaanngilaq. Nunarsuatsinni qassiunersut, taavalu qassit tunillatsissimallutik, assigiinngitsuupput marluk taakku kisitsisit. Tunillatsinnikut akornanni qassit toqusimanersut, taanna kisitsisaasarpoq. Taavalu una ajornerpaajugunanngilaq, toqusarneq, soorunami ajortuuvoq, ernumanartuuvoq, kisianni qanoq tuniluunneq ajornanngitsigisumik pisinnaanera taannaana ernumanartortalik. Nualluutinut allanut sanilliullugu sukkanerujumik tuniluussinnaagami. Taanna aporfiit taakku tassaniilaarput. Kisianni qujanaq taanna imaattaraluarakku. Nå, pissanganarpalu una, Partii Naleraq pisuussutitsinni politikkia qanoq ippa? Aamma nunatta avataaneersunut aningaasatilissuarnut tunniussisuuniarpat? Qujanaq apeqquternut. Uanga ataasiaannarnanga oqarnikuuvunga nunat allat qivialaartigit qanoq iliortarnersut. Allamiuluarnianngilanga, allamiuluartuunnginnama. Kisianni sianiilliorneruvoq avataaneersunut suna tamaat tunniutiinnassallugu. Soorlu mittarfissuarnut pisut naalakkersuisooqatigiit. Taamaammat nunanut allanut qiviaraanni, Thailand qiviaraanni. Thailandimi nunaqavissut, Thailandermiuit taamaallaat piginnittuusinnaapput 51 procentimik, naamik taakku piginnittuussaatitaapput 51 procentimik suliffeqarfissuarnut. Assigiinngitsunik immikkoortitsisoqalaartarpoq, Amerikamiut pisinnaatitaaffeqalaarpoq taakani assigisaallu. Kisianni tunngaviusumik isumaa unaavoq Thailandermiut pigisussaavaat suliffeqarfiit. Assersuutigalugu ICC-mi, nunap inoqqaavisa kingugaavi nunatsinni piginnittussaapput 51 procentimik suliffimmik. Assersuut. Taamaasiortarpoq nunani allani. Illersorniarlugit, nunanut allanut annissunnginniarlugit pisuussutaat. Uagut oqaluusereqqusaanngilarpulluunniit kina kalaaliua. Qallunaaluartumik suna tamaat ingerlaannaq inissinneqartarpoq. Allaat isumaliortarput sulisut tikisitat ajorigut. Uanga sulisut tikisitat ajorinngilakka. Nunap inuinut iluaqutaappata. Kisianni taamani politikkia ima, pisuussutitsinnik annissuineq, killilersornissaa uagut ersarissumik oqariartuutigisaqattaarparput. Imatut paasisaqartillugu akunnermiliuttut nunani allaniittut pinngitsoorniarsarinissaa qulakkeernissaa. Qanoq taama tassunga pisinnaanerput arlalinnik aqqutissaqarami. Kaammattuineq inatsisiliornermiuunngitsoq pitsaanerpaat isigigaluarparput. Kisianni aamma tunuarsimaarfiginngilarput, inatsisiliorfiginissaa amerlanerussutillit isumaqataappata. Kisianni tassa naaperiaaneq taanna aallaavigalugu. Tunniussuinnarneq taanna soorunami ajuusaarutigaarput massakkut ikinnerussuteqarpugut massakkut. Isumaqatiginngilarput tunniussuinnarneq ajoraluartumik. Qappertarlunga. Nej. Oh no. Oh. Assa malinnaanngitsooqattaarpunga ukorsiinnguit ammut kisianni malinnaalaarlunga takulaarlunga qassit allassimanersut. Jukku Josefsen allassimagaluarpoq taanna immaqa takilaarami, ingerlaqquinerpoq. Saalian toqqaannaq apeqqummut, aana tigupallalaassavara, puu tullinnguukkusuttorujorujuugakkit apeqqutit nuannersorujuugami. Ilissi Saalian taal apeqqutaa aana. Ilissi partiitut qanoq isumaqarfigaasiuk Kalaallit Nunatsinni paarsisuut tassa portørit atugaannut sulinerannullu qulaajaaginnaanersi sumi inissisimava? Tassami suliaminnut akissaatilersorneqarneri suliaannut naapertuutinngitsut uanga qanigisaat-sutut takoreerakku. Isumaqatigilluinnarpakkit aamma siullermik taapallalaassaaq Naleraq tamaat sinnerlugu oqalussinnaannginnama siulittaasoq taamaasiortarmat kisianni uanga isumaga nalinginnaasumik uimat saqqummiussinnaallugu. Portørit inissisimanerat naammaginanngitsorujussuuvoq aamma uanga nalileernikuuara takornikuuakka uanga timmisartortartuugallarama aasaramikkit pajuullugillu, napparsimasut portørit timmisartunut ikiniarlugit. Imaannaanngitsorujussuarmik suliaqartarput. Taamaattorli ilinniartitaanerat akissarsiaqarnerallu appasissumik inissisimatinneqartarluni. Tunngavigisaa ilaatigut tusaarnikuuara, aningaasamooratta, aningaasat allamik pingaarnerit isumaqatiginngikkaluarlugu ujartorusunnerusara unaavoq qulakkeernissaat napparsimasortagut aaneqaramik toqqissisimallutik nalunngissagaat portørimik aaneqarlutik suna tamaat isumagineqartoq. Tassani ilaavoq akissarsiat ilinniartitaanerat. Uanga taanna taamatut inissisimaffigilaarusuppara. Nå. Kikkut Amerikami malinnaappat, illartumik kiinalersuisinnaavusi immaqa malinnaagussi. Puup apeqqutaa aana pingaarutilerujussuaq. Trump imaluunniit Biden sorleq Naleqqamut suleqatikkuminarnerusutissavisigit? Aamma sooq? Saviuk. Aamma sooq? Yes. Piareerpisi? Arlaat pingaarnerpaajuvoq massakkut qulakkeernissaa uagut sorusunnersugut. Taamaammat arlaat præsidentiugaluarpat uagutsinnut pingaaruteqarpallaanngilaq. Ajunngitsortai ajortortai taasinnaavakka Trumpimi. Taakku takoreeratsigit. Biden naluara qanoq inississanersoq, kisianni takoreernikuuarput vicepræsidentiugallarami qanoq inissisimanersoq. Taamaammat nalunngisara annerpaamik tassa Trumpi takusinnaarput nunatsinnut soqutiginnittorujorujoq. Kanngusuutiginagulu oqaatigereerlugu. Allaat pisiariumagaluarpaatigut. Taanna pinavianngilaq kisianni ersarissumik kiisami taaneqarpoq Danmark soqutiginngilara, Kalaallit Nunaanni soqutigigiga. Trumpi taanna ajunngitsortarivaa. Ila politikkitalerpallaarnagu toqqaannaq oqaatiginnissinnaagami sorusunnerluni. Ajortortai ilaatigut inuit ataqqinagit suleqatigiissinnaaneq anguniagarinagu oqariartuuteqarsinnaagami. Allat anguniagaat soqutiginngivillugit. Kisianni assinganik massakkut peqarpugut Naalakkersuisut siulittaasuani. Taamaammat taanna ajortortaa kisimi piginngilaa. Uagut taanna soqutiginninneq atorsinnaagatsigu, uagutsinnut siuarsassallugu, ila allat takornarialerisut malugivaat nunarput soqutigineqalertoq Trumpi pisuulluni. Kikkut tamarmik oqaluuserileriasaaraluarpaatigut, allaammi how are you? Kikkut malinnaaffigivaat Conan O'Brien maaniimmat. Allaat taanna maanngarpoq Trumpi pisuulluni. Obama ataani malugineqanngilagut. Sakkulerneqqussaaneq eqqartorneqanngilaq, nunarput qiviarneqanngilaq. Kiffartuussinermut isumaqatigiissutit annaavagut. Kisianni taava utimut qiviaraanni soqutaava? Sooruna kiffartuussinermut isumaqatigiissutit Naalakkersuisut taamarsuaq oqaluuserisaraat? Uagut suliffeqarfitta kiffartuutinngilaat Amerikkamiut Pituffimmi. Sooruna kiffatut inissilluta ujartugaqartugut? Sakkutooqarfiguna? Ila soormi ujartorutsigit qanoq taakku ikiorsinnaaneratigut uagut iluaquserluta aningaasat puigulaarlugit. Nunarput illersorumavaanngooq. Taamaammat uterfigeqqissavarput Island illersorneqarnera Amerikkamiunit aamma uagut atorluarsinnaagatsigut taamaammat sakkutooqartariaqanngilagulluunniit. Aap, nalunngilara taava Amerikkamiut uagut susinnaanngilagut, kisianni susinnaanngereerpagut. Uatsinniit sakkutooqarnerujorujuupput tamaavittaluunniit kalaallit aqagu sakkulerluta sorsukkiaraluarutsigit qanorluunniit ajugaasinnaanngilagut. Kisianni illersorsinnaavaatigut. Aamma pimoorunniarsarivaat pimoorusserpalupput, uagut angorusutarput aamma taperserusullugu namminiilivinnissarput. Naalagaaffinngornissarput ersarissumik taareerpaat taakku aporfilerniarnagu akuerivaat. Taperserumaarpaatigut. Bidenimi iluaqutissartaa suna tamaat tatiginarnerulaartut immaqa sumut tamaanga ingerlaqattaarnerni pilissammat. Ernumanartua niueqatigiinnissamut isumaqatigiissutit pingaartissavai. Illersornissarput qanoq orniginartissava immaqa ila neriuppunga taakku aamma taakku tatiginarlutik inississasut kisianni qularnanngitsumik, nunanut allanut tunngatillugu Trump ajoqutaannaanikuunngilaq nunatsinnut iluaqutaangaatsiarnikuuvoq. Bideni imatorujussuaq iluaqutaanikuunani qularutiginngilara aamma suleqatigerusussagatigut. Neriuppunga taanna sivisuallaarnagu akiga. Karl Frederik Grønvold, qinersinermi partiit tamarmik minnerpaamik ataatsimik isertitaqarnissaat eqqarsaatigisinnaaviuk? Tassa aatsaat tamaat oqartussaaqataaneq. Nunani allani takussaavoq aqutseriaaseq partiiqaratik. Inuk ataaseq qineqqusaarluni qinigaaguni. Ja, ila qiviartarpara kina qinerneqarnikuua annerpaanik. En, to, tre, inissittarpaat. Partiiqaratik. Tamanna oqartussaanerat ilumoorputit tassani malunnaqaaq. Aamma tassani sulerusuttut taava aamma akilerneqartarput tatigineqarlutik ukiorpassuarni. Taamaammat, aap, paasisinnaavara taanna. Uanga aamma ammaffigaara. Soqutiginngilara partiiqanngeriasaassagaluarutta aqagu. Nalunnginnakku aamma massakkut siulittaasorput soorlu eqqarsaatigalugu. Inuit ilaat tamakku tutsuiginartut suli qinissagaat. Immaqa uanga isinngitsuussaanga naluara. Kisianni uanga pingaarnerpaajunnginnama, ajorinngilara taamatut inississagaluaruttaluunniit. Uanga allamik suliffinni ujarlerumaarpunga qinigaaqqinngitsuussagaluaruma taamaasinikkut. Uanga ernumananngilara. Nunarput sullinneqarnissaa naalagaaffinngornissamut upperisalinnut pingaarnerpaatut isigaara. Sooq namminiilivikkusuttunik una aallaavigalugu kalaallit upperineqartariaqaramik aamma sulerusussusaat kinaassusaat, ilajartorusaassagamik taavalu immitsinnut upperinerulerutta aamma allat suleqatiginissaat ajornanngississagami. Qitittarluni. Qanormaa Trumpi taanna. Naamik, ajoraluartumik. Ha? Suumita killippugut, aamma scrolleraarlunga. Anna siallalaarsimavoq, Julian Olsen, Erik Larsen allassimavoq, Lars Jørgensen. Lars Jørgensen takilaarami allatut, pulaffiginngilarput Ole Karl Kreutzmann. Silattuupparput nunatta innuttaai 56.000-iusut ukiut 40. Uummamanut. Ukiut 40 qaangiupput suli 56.000-iulluta. Ajortuarpoq. Tassa takussutissaq ersiinnarpoq amerlisimanngilagut aqutsisuni ajortoqarami. Ilumoorluni ilumuunngilaq. Atu, uani allaqqava. Ajukua. Aana, ukorsiinnguinerat takusilaarpara. Ukua puigorneqaramik, una qallunaatoorpoq, Grønlands Statistikkimeertut naatsorsueqqissaartarfimmik. Ukua ilanngunneqannginnamik 2008-mi, ila 1956, 53-imi immaqa 500-upput. 1979-imi immaqa asuki. Eqqaamanngilara taakku kisitsisaat immaqa 5000 naluguippara. Kisianni 2008-mi 13.000 sinnilaarlugit, 14.000-ingajaat nunatsinni inunngornikut Danmarkimi najugaqarput. 2019-imi nunatsinni inunngornikut 17.000 ataatilaarpaat. Tassa imaappoq killeqanngitsumik qimaaneq nunatsinniit, pinngitsuuppat uagut naalagaaffiugaluarutta. Taava nunatsinni 17.000 inuulaarlugit amerlanerusimassagaluarpugut. Tassami killeqassagami Danmarkimut nuussinnaaneq immaqa. Imaassinnaagami killeqanngitsumik inissisimatikkipput. Kisianni assersuutigalugu atuinnarpara. Tassa nunatsinni inunngorsimasut 17.000 inulaarlugit Danmarkimut aamma nuunnikuupput. Taakku 56.000-inik amigaatigaavut ullumikkut. Nalunngilara ilai angerlarsimaffeqanngitsut Danmarkimiittut. Aamma nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut arlaqarput. Kisianni tassa ukua nunatsinniikkaluarpata kalaallit 70.000 sinnereeraluarpagut. Kisianni aana taakku qiviagassaq innuttaassuseqalernissamut periarfissinneqartut massakkut qinersisinnaanngulertut innuttaasutsinni 2 procent. Qinersisartuni mandaati ataaseq affarlu missaani massakkut inissisimapput, taamaammat qinersisarneq sunaana aamma nipi. Aa, qamani kusertoqartoq. Taamaammat amerlanerusimasinnaaluarpugut 56.000-iinnaanata. Ilai Danmarkimi nooramik. Naligiinnginneq qangalili sukarsuarnik taaneqartartut aalisartuarneq itinerulerpoq. Piniartoqarnerlu ikkannerulerpa. Nunatta piorsarsimassutsiminnik ipilerpa. Turistinullu innuttut akiliisussanngorlutik. Ja. Taakkartukkatit angerusunnaqaat, ilaatigut immaqa oqassagunga immaqa sissuilaarlunga tunngavilersorpallaarnanga misigissutsit aallaaviginerullugit akisuussagama. Kisianni tassa malunnartorujussuuvoq takornarissat pingaarnertut sukarsuaqanngilagut. Aalisarneq pingaarnerpaavoq inuussutitsinni. Sukarsuup tullia taaneqartartoq ila bloktilskud. Kisianni sungiuttoornikuugatsigu aamma allaffissornersuaq. Taamaammat bloktilskudip kingunerisaanik pigileratsigu allaffissornersuaq pilersinnikuuarput. Suliffeqarfimmi qassit pigigut Namminersorlutik Oqartussaniit unammilliilluta namminersortunut. Uff, pisariaqanngitsoq ilarpassui. Isumaga. Tunngavissaqalaarpunga aamma tassunga kisianni ullumikkuunngitsoq. Hans Christian Dahl aamma allassimasoq, Bojsens Gade, sumut killissimanera takulaarlugu, Ole Kaspersen aamma allalaarpoq, Kobik Samuelsen, qaangeralaarpakkit, nå, derfor er I med til den såkaldte covid-19. Tassami tunngavilersuut taakku aap isumaqatigigatsigit, takusinnaagatsigit tunngavilersuutaat aap. Nunat allaat aana tunngasoq, Jukku allataa. Pissanganarseriaannannginnerluni, tamatuma russit isilersut, ila naamik, eqqissinermut, tagiseqarluta, nittarsaasoqartussaajuarpoq. Nunarsuarmi. Inuit siuttuuffissaat. Ja, susoqarpallaarnavianngilaq russit, aallartitaqarfik taanna, pisortatigoortunnginnami, honorær konsuliugami tassa nunatsinneereersoq russit sinnerlugit taava, akissarsiaqarnani, attavigisarsinnaallugit. Ilaat, asuli tupinnartuliaanngikkaluarpoq taanna. Qanoruna apeqquteqartarpisi Hans Christian Dahl immaqa, allallutik apeqquteqartarput. Kisianni qaangeraasoorama aatsaannguaq atit takugaluarpara. Uku takulaarlugit taava. Aap, Erik Larsen, aap, naamik, oqaatsit eqqartungaatsiarsinnaavugut, eqqortuunersut, eqqortuunnginnersut, ilumoorputit, nunarput sorsuffiuvoq. Danskit nunasiaatitut pigerusuppaat, qiviaraanni, ullumi uanga privatimik akisara aamma, inuk ataaseq sorsulluni qatsussisoq. Ila kalaaliunik pingaartikkamiuk akerartugaalluni saassutarineqaannavilluni kalaaleqatiminik ila sorsunneq taanna ingerlavoq. Taamaammat, sakkulersorfiunngikkaluarluni oqaatsitigut sorsuffik nunatsinni ingerlarsuataarpoq, nunasiaataarusuttut, immaqa nunasiaateqarusuttut, taavalu naalagaaffinngorusuttut. Taanna ingerlavoq. Kisianni ilaat aamma upperinnginnamikku, takussutissiisoqarneq ajormat, immaqa politikerinik aqqutissiuisoqarneq ajormat upperineqarneq ajoramik aamma qimaallutik, aallartarput inuit. Kisianni aamma nalinginnaasuuvoq nunarsuarmioqatigut qiviarutsigit, nunamiit nunamut nuunneq allamik misilittagaqarniarluni aamma takussaasuuvoq. Kisianni ilumoorpoq oqariartuutit. Aap, ilumoorputit, ilumoorpoq oqariartuutit. Taamaammat uanga assersuutitut taalaaginnarina. Hans Christian Dahl qulaani allassimasaa ujalaariarlugu. Aana. Takkajaajuvoq. Qallunaat Nunaanni regionikkaarlugit innuttaassuseq naapertorlugu bloktilskudinik agguaassisarami. Kalaallit Nunaannullu aamma bloktilskud tunniunneqartarlutik. Taamatullu oqareerlunga Kalaallit Nunarput qallunaat nunaajusoq paasinarsivoq. Suliffeqarfiillu aamma nunatsinniittut amerlanerit qallunaanit pigineqarlutik. Saniatigullu aamma nunatta inuussutissarsiutaat anginerpaaq aalisarneq. Aalisakkat nunatsinniit qallunaat nunaannut pajuuteriarlugit neriunniartarfinnut akigineqartarput. Sinnera ajoraluartumik takusinnaanngilara, kipigami uanga skærminni. Kisianni ilumoorluinnarpoq taanna oqariartuutit, ataasiaannarnagu aamma naqissuserneqareerpoq. Tassa taanna pigisatsinnut nalinnik annissuineq. Danmarkimi assersuutigalugu kommunit 94-iunikuugunarput, eqqaamanngikkikka qanoq inissisimanersut aamma ataatsimoortitsernikuugamikkit Danmarkimi. Kisianni Danmarkimi qitiusumiit kommuninut bloktilskuddeqarput. 64 milliardiu siorna eqqaamasakka malillugit. 64 milliard, nunatsinni 3 milliard, 3,5, 4, ajunngilaq 4. Suunngilaq. Sanilliullugu taakkununnga. Taakku namminneq napparsimmaveqarneq suna tamaat ingerlattussaanngillat, uagut taamaasiortussaavugut. Illersorneq eqqarsaatigisariaqanngilaq, uagut aamma taamaakkaluarpugut, kisianni annaassiniarneq uagut nammineq akilersorparput, innuttaasut kiffartuussinermut isumaqatigiissutinik atorsinnaannginnamik taakku iluaqutigalugit. Taamaasillutik danskit akilersugaluit sakkutuut innuttaasut iluaqutigisinnaanngisannik inissisimallutik kisianni qulimiguullit qaangernisat nalinginnaasumik ikittuinnaq akilersorlugit. Uagut pilliutaalluta. Danmarkimi paasit sisamaapput qulimiguulinnik angisuunik annaassiniartartunik peqartut ukiumut akisoorujussuit uagut Kangerlussuaq. Kujataaniittoqarallarpoq naluara qanoq inississanersut. Nuna anginerujorujoq. Taamaammat paasinarpoq taanna imaannaanngitsorujummik inissinneq. Willy Olsvig, tikilluarit, taapallalaassavara allaffiginikuuarma akinngitsoornikuusara. Akerusunnikuullugu tulleriiaartarami aamma taakku allattui arlalinngorlugit. Taanna taapallalaarpara qujallungalu allaffiginikuugamma puujunngikkaluarpakkit. 2015-imi immikkoortoq 167 tamanna pissaaq mittarfiit qulimiguullit mittarfiisa akunnissimaartarfiisalu piusut amerlanerpaamik 19-inik ilaasoqarsinnaasunut mittarfinnut millilernerisigut aamma allilernerisigut. Nassuialaarsinnaaviuk? Naanerpiuk? Aap. Tassa Naalakkersuisut siulittaasuat kisimiunngilaq. Siumukkut qineqqusaarutitik innuttaasut akigalugit ataasiaannaratik tulleriiaaqattaarnikuupput. Aa, qujanaq Erik Larsen, kommune 49-nngornikuuvoq. Aap, qujanaq. Oqaqattaaramik, aalajangiernikuuaat Inatsisartut mittarfissuartaassasugut 15-imi. Qinigaaffimmi allami. Inatsisiliornikuunngikkunik, soqutaanngillat Inatsisartut siuliit qanoq aalajangernikuunersut. Taamaammat utoqqatsissutigisaqattaagaat taannaasaqattaarnikuuvoq, imatut aalajangernikuugatta taamaasiortussaavugut. Tassa Siumukkut suleriusiat aamma Demokraatit massakkut. Taava pingaartua oqaluusereerusunngisaat Kangerlussuup matunissaa mittarfittut. Sisimiukkut, Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Paamiut, suna, tallimaapput, eqqaamanngikkikka kingulleq. Taakku 19-inut ilaasulinnut timmisartunut naleqqussarneqassallutik, imatut paasisaqartillugu akikinnerusumik ingerlanneqarnissaa anguniarlugu sipaarfigalugit inissinneqartussaapput. Suli aamma taanna siunertaavoq kisianni nipituumik taaneqarsaarlugu inissisimapput. Kisianni tassa Siumumi sisimiormiortaata aamma akuerisaat. Nalunngilara utoqqatsissutinut ulikka, taamatut oqarnikuunngilagut. Kisianni tassa taanna tunngavilersuut 167-imi allaqqasoq suli sulissutigisaat. Mittarfeqarfiit massakkut pulaniarsaripput Kalaallit Airportsimut qulakkeerniarlugu Kalaallit Airporti aqussammagu A/S-itut Inatsisartuni susinnaajunnaarluta, sorliit mittarfiit ammassanersut qanoq isikkoqassanersut taava A/S-ip taassuma ingerlatilissavai taanna inissiffissaq anguniagaalluni aamma. Taamaammat neriuppunga taanna nassuiaat naammattoq tassa, illoqarfiup anginersap tullia nunatsinni Sisimiut 19-iinnarnik ilaasulinnut mittarfia nalimmassagassaassaaq. Kangerlussuaq aqquserniorniarsarinikuugaluarpaat taanna, kiisami paasigunarpaat, piviusorsiunngitsoq sakkutooqarfinngortinniarlugulu Kangerlussuaq. Tassa imaappoq aamma, ilaasunut timmisartut taakku nalinginnaasumik taakkunnartartussaanngillat. Tassa siunnerfiat massakkut nalunngilara allatut oqaqattaaginnavittut. Kisianni tassa taamatut isumaqarami taanna. John Møller tikilluarit. Takulaartigu, qaangiinnangaarpunga. Taava aallarnikut taarserneqarput qallunaanik maani Kujataani. Aap. Tassa takussaasorujuk taanna. Poul Erik Isaksen, Island namminersorusulluni siunniussaqarmat nunarsuarmioqatigut aningaasarsiornikkut ilisimasallit katersuarlugit siunnersoqarneq namminiiliornissamut sakkussaminnik pisarnikuupput. Uagut aamma assigiusumik periarfissaqaruttortugut. Pisariaqanngilarluunniit, nalunnginnatsigu ajornanngitsuaqqamik uagut pisinnaagipput. Island taamatut inissisimanikuunnginnami sorsunnersuut aappaa iluaqutigalugu namminiilivinnikuugamik. Danmarkimi oqanngippugut qimaallutik Tysklandimi tiguaagallarmata taavalu, naqissuseqarluni kingusinnerusukkut. Islandi aamma uatsitullu inissisimanikuugaluartoq nunasiaataalluni immaqa taamatut taagaanni. Iluaqutiginikuugamik imminnut upperigamik suleqatigiissinnaagamik nunaqqatigiit qulakkeerniarlugu allanik pigineqannginnissartik. Anguaat kunngitsuupput aamma uanga oqarsinnaavunga uanga kunngitsoorusuppunga tassami suli kunngeqarniarutta suli kunngeqarfiup ataaniinniarutta sooq taava namminiilivinneq oqaluuseraarput. Suli pigineqarniarluta. Inunnguuseralugu allap inuup nunarput pigalugu uanga naalagaaffigalunga. Naa. Uanga qinikkamik siuttoqarnissarput takorlooruminartinneruara. Inuusuttut atuarfimmiinnik anereerlutik suliffiit suli ilinnialinngit frikort 58.000 sulinermit qaangereerunikku sooq pillarneqarlutik tamakkiisumik akileraartinneqassappat. Akileraartarnermut tunngasut alanngaarsinnaannginnakkit taakku kisitsisit imaattoq qivialaarsinnaavunga kingusinnerusukkut. Neriuppunga. Vili aana ingerlateqqilaarpata taanna mittarfiit millisarneqassappata aningaasarpaalussuit sipaarneqalersaarput. Tassanilu mittarfiit arfineq-marluk. Usi kingulliit marluk qujanaq. Tassa ilumoorluinnarputit Vili. Taanna oqariartuutit ilumoorpoq tassa tunngavilersuutiginikuusaat. Aamma oqarnikuupput, Qeqertarsuaq Qasigiannguit Narsaq Nanortalik, allat aamma nunaqarfiit mittarfeeqqanik aamma 19-inik ilaasulinnik, kiffartuunneqarsinnaasut akeqanngingajattumillu allaat, akeerutigassalluni angalaneq. Massakkut tunngavilersuutaat ilumuunngitsoq, nammineq saqqummiunnikuuaat imminut akilersinnaassuseqanngitsoq innuttaasunut. Qanoq isumaqarpa imminut akilersinnaassuseqanngippat, tassa isumaqarpoq aningaasat allanut atoraluarutsigit iluatsitsinerussagaluarpugut. Taamaammat tunngavilersuutaat, tunngavilersortarunnaarnikuupput, immaqa taamatut oqarluaannaruma ajoraluartumik. Aap. Timersornikkut politikkeqalersinnaaneq eqqarsaatersorfiginikuuiuk. Taamaassapput qanoq. Aap, aana pingaarnerpaaq timersorneq politikkilu akulerutissanngillat. Kisianni politikkikkut aqqutissiuissaagut timersorsinnaanissamut, tassa isumaqarpoq qulakkeerinninneq angallanneq, soorlu timersoqatigiittariaqaraat illoqarfimmi illoqarfimmut, illoqarfimmi timersorsinnaaneq, aamma ilarpassui ataasiaannarnerugami aningaasaliineq, hallitaarneq, arsaattarfittaaq assigisaallu, nunaqarfinni aamma periarfissiineq. Taanna politikkikkut anguniagassaq. Kisianni peqqusinnaanngilakka. Ila soorlu assersuutigalugu naluara nunaqarfilluunniit soorlu assersuutigissanerlugu taamaammat taasaqassanngilanga timik. Nunaqarfimmi oqaannarsinnaanngilaq uani halliliussaanga. Imaanngilaq halliliortitsiguma taava timersulissasut. Naamik inuit qanimut oqaloqatigalugit sumi qanoq iliuuseqarusunnersoq tusaqqaarlugit iliuuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Takuara soorlu saattunikkatta, sulerusuttorpassuit inuit, sullarissorpassuit inuit, naluara piffissaqarnersut timersornissaminnut. Kisianni timersorusuppata soorlu periarfissisinnaanngilagut. Nalunngilara Saattut aamma imermik pilersorneqarnermik ajornartorsiutilissuusut. Kisianni ila puiguinnarsinnaannginnatsigit inoqqatigut, nunaqarfimmiikkaluarpataluunniit. Naa, kisianni imatut paasineqassanngilaq illoqarfik, nunaqarfik, qanorluunniit inoqanngitsigippata pilersuinnassagipput. Ja. Aamma eqqarsaatigisariaqarparput ataqatigiinnera. Kisianni politikkikkut taanna timersornerup siunertaa aqqutissiuissasugut isumaqarpunga taamatut. Neriuppunga paasinartoq. Aana tullia. Allatsitaarsi Siumumiit nuunneq qinersisoqaqqinnissaanut akornutigeqataannarnerparsi. Narrujummertut takussaanikorakkatta tamaani. Aap, paasinarpoq, aamma tassa taamaammat ilumoortortalerujuk taanna, siullermik taalaassavara. Tulleriiaarineq qiviaraanni. Politikkikkut anguniagaqarneq aallaavigalugu inunnik pilliuteqarusunneq allat qanorsuaq ingerlakkusukkunikku uanga oqartussaaviginngilara. Aamma oqarnianngilara, ilumoornersut, ilumuunnginnersut arlaannilluunniit taakku uanga naliligassarinngilara. Nalunngisara unaavoq. Unnerluusseriarlutik imatut nipeqartillugu allaat inerteqqusiorsimasoq. Ila. Ajortorujorujummik pisimatinnerarlugu tusagassiorfinni nalunaarput. Qanga nalunaarpat paasigamikku uagutsinnut nuulersoq. Unnukkut soraarluni, Siumumut nalunaarluni, ullaaq tullia suna tamaat tusagassiorfinniippoq. Aali taakku unnerluussisut namminneq oqareertut, naamik soraartussaammat, naamik, immaqa asuliuna, unnerluussutigisagut tunngavilersoqqinnianngilagut arlaannillu ingerlateqqinnianngilagut tunuartippagut. Unnerluussisut namminneq ingerlatitseqqiinikuunatik unitsitsereersinnarlutik aatsaat uagut atorfinitsileratsigut aallarteqqipput. Kisianni siullermik suaarutaat, siullerpaamik suaarutaat aatsaat pivoq, paasigamikku uagutsinnut nuukkusulluni suaaruteqartoq Siumumut. Taava tusagassiorfinniileriasaarpoq. Naak Siumumi utaqqeqqaaratsigu aamma paaseqqaarniarlugu susoqarsimanersoq. Uagut aamma paasivarput Siumumi misissuisimanerat aallaavigalugu soraarsitsisoqarsinnaanermilluunniit pisoqarsimanngitsoq. Oqarnianngilanga salluliorsimasut uanga taakku naliligassarinngilakkit unnerluussisut qanoq ataasinnguamilluunniit. Tullia uagut soorunami aamma alla atorlugu paasiniaavugut suleriusut assigiinngitsorpassuit misissorteqqaarlugit aamma siulersuisuunerit naliliipput Naleqqami. Pingaartumik maluginiarsimallutigu allaat taakku unnerluussisut oqartut naamik, una asuli tusagassiorfinnut qaqiinnaripput ingerlatitseqqiinniannginnatta. Tassami politiinut imaluunniit Arbejdstilsynimut ingerlatitseqqiisussaagaluarput. Politiinut inerteqqusiorsimappat Arbejdstilsynimut ajortoqarsimappat Siumumi. Kisianni nassuerutigaat nammineq Siumumi ajortoqanngitsoq. Unioqqutitsisoqarsimanngitsoq. Ingerlatitseqqiinngillat. Taamaammat uagut aamma tupigusuutigingaatsiarparput. Suaaruteqaqqimmata. Ajuugissoq uagut atorfinitsikkipput. Uffa nammineq unitsinnikuullugu suna tamaat oqarlutik naamik, ingerlatitseqqiinianngilagut aamma Siumumi ajortoqanngilaq. Ila. Taava tullia tassunga atatillugu taaneqarsinnaasoq uagut soorunami oqarpugut taamaakkaluartoq taaneqareernikuummat tusagassiorfinni aamma uagut piumasaqarput imminut salinneqarnissaa inuttaata. Aamma nammineq inuttaata taanna piumagamiuk. Taamaammat soorunami aap mamiaatigineqartoq ilaasa suli upperigamikku arlaannik susoqarsimasoq naak ataasinnguamilluunniit takussutissiineqarnikuunatik suna eqqortuunersoq. Naak quliunnaareerlutik sisamaannaat ingerlatitseqqikkusullutik inissisimanikuusut. Naak ilumooraluarpat aammaluunniimmi inuttaata ataatsip nammineq Facebookikkut kammalaatiminut siammartigaa naamik, unnerluussisinnaanngilagulluunniit. Tassami unioqqutitsinikuunngimmat. Taakku inissisimaffiit uagut soorunami eqqumaaffigisorujorujuuvugut kisianni aamma nalunngilara ilaasa ajorivaat, ilaasa paasivaat, okay. Tunngavissaqarpallaarsimanngilaq allaat qulakkeerneqarpoq inuttaanut soraarsinneqarsinnaanani Siumumi. Kisianni taamaattoq inuttaa nammineq soraarusuppoq. Uagutsinnut oqaloqatiginnissimanini aamma aallaavigalugu, inissisimaffigineq taanna aallukkamiuk. Taamaammat politikkernersut, ilumoornersut, ilumuunnginnersut taakku Siumumi nammineq taanna immaqa, suliarilaarunikku Siumumi aaqqiisimanersut, ajortoqarsimannginnersoq, arlaannilluunniit, ila allaat imatut nipeqartikkamikku Siumumi ajortoqanngilaq, ajortoqarnikuunngilaq. Kisiannilu taamatut nipeqartitsiniaraluarlutik. Taava suna ilumoorami. Taanna tupinnalaarami inissisimaffik kisianni aamma uagut neriuppugut piumasarinnikuugatsigu aamma qanittumi pissasoq inuttaat salinneqarnissani suliarissagaa nalunngilaralu suliaqartut. Massakkumut uagutsinnut takussutissaasut aamma naatsorsuutigaarput inuttaat salinneqassasoq. Taamaanngippammi ajortoqarsimassagami. Kisianni qularutissaanngilaq aamma uagut kukkusimagutta naliliinerput ajorsimassappat piviusut allaasimappata takussutissanik peqariasaassagut allarluinnarnik massakkumut pigisatsinnit aamma qunuginngilaq kukkusimaneq nassuerutiginissaa kinguneqartitsinissaalu. Taamaammat ilumoorpoq uagutsinnut ilai qinngainnipput taanna pillugu naluaraluunniit piviusut saqqummerpata iluaqutaassanersoq. Tusareernikuugamikku ila tusagassiorfikkuinnavikkamimi taava una imaappoq, imaappoq, imaappoq piviusut misissorluarnagit. Taamaammat pissanganarpoq qanoq inississanissaa kisianni qularutissaanngilaq uagut aamma, sanapallappugut qulakkeerusukkatsigu seks chikanimut tunngatillugu, politikkereernissarput. Allat suli tusanngilakka partiini pisariaqartitsisut tamakkuninnga. Allaat massakkut tusaavakka ila suliffeqarfiit, ilinniarfiit, ilinniarfissuarma eqqaamanngilara sorliuneq ila aatsaat ilai massakkut sanalerput. Uagut nittartagatsinniipput akeqanngitsumik aasinnaavaat allanngorusukkunik namminneq. Kisianni uagut suleriuussitsissatsinnik sanareernikuuvugut qulakkeerniarlugu toqqissisimanartumik suliffeqarnissaq, Naleqqami. Kukkusoqarsinnaava? Tamatigut taamaammat maleruagassaarpugut qanoq kukkusoqarpat aaqqinneqassava. Aamma siulittaasutta oqaatigereerpaat ersarissumik aamma oqaatigereerparput nul toleranceqarpugut qunuginngilaq kinguneqartitsinissaq. Neriuppunga taanna paasinartoq. Ukorsiinnguina imaasivoq, 2 timerpara alianaalaarpunga. Unnerup ataappaa malinnaasut, taamaammat eqqarsarpunga immaqa unnuk tamaanga killikkallalaarutta. Neriuppunga taanna naggasiutigalugu inissinneq, ajorissanngikkissi. Taava naatsorsuutigaara Paasisaqaqqikkutta. Coronamut tunngatillugu, qanoq innersuussinersut, qanoq piniarnersut Inatsisartut, paasereerutsigu taanna aamma laavernissarput Hans Jensilu peqatigalugit pilersaarusiorluarumaarparput. Kisianni utaqqiisaa uanga laavernissara panertoorpunga qujanaq aamma uanga. Nungutsinikuugavoq. Tulliani uanga laaveqqinnissaq aamma naatsorsuutigissavarsi. Qujanarsuaq malinnaagassi unnummut nalunngilara sivittulaaripput. Kisianni Hans Jensilu aamma peqataalerpata, uagut pilersaarusiumaarparput aamma makitsinissaq assigiinngitsunik. Taannaanngilara sunik pilersaaruteqarnersugut siunissami kisianni qularnanngilaq una qineqqusaarnerulaassagami taamaasiulerutta. Assut taluaq qineqqusaarulaanersoq kisianni sualunnik aamma makitsilaarumaarpugut. Kaarnissi aamma takuara Viililu allatut takkajaalaanik ajuusaarutigaara angumerinnginnakku, taakku ilanngutissallugit. Immaqa tulliani. Kaarnissi aamma apuussisarneri qujanarsuaq aamma Viili. Tassa tamassi apuussisarnisi qujanarsuaq nuanneqaaq. Annassi aamma angumerinngitsoorpara aap, imaattua. Kisianni tassa qujanarsuaq, unnuk malinnaagassi, tamaanga killikkallalaarluta, immaqa sinillualaarluta, aqagu paasissavarput susoqassanersoq, kisianni takusinnaavarput kiffartuussinermik isumaqatigiissutit, qanittumi isummerfiginissaat qularutigissaagiunnaartoq. Ajunngikkisi, peqqikkisi, ilissinnullu paaralusi, nuannisarisa, tusass.